tua. Praise the Almighty God. Ia fatalo fatu sa mo le atunu pele neva ngole fiafi. Ia po ne foi pa ngole aso ile so fa mon malo. Alo tato li fa alo ke wiso Yesu. Ia wo te ele tu la ono la fiafi o la solulu nei. Ami nei Brisbane ya Australia. Ia lo fa penao na maua I fo ia tato fa salonga tu sa. Ilunga o nei fo ia upenga of so tainga ia po lunga fo al Facebook. Ia wo fa penao na to e te ina mai ia le tua. Lo to soifua e le ngata I lea ia o le ola fo I o le tangata e whatawa. Praise God, leo ua lai ona to e maua e se tato so tainga e se tato mafutanga fo. I lunga fo I o le nei, lunga fo le nei ala leo, I ia le tua. Le ngata I lea o so mai moa ma so tangtanga I mai ia o se nofo tu fo I o lo nei tangata ia ma ba yatu. I ia le tua, I ia le li. Ya e ui lea, o le whaftai sili e whapenau na whafo I lo tātou atua. Ana le se normal e atua ele ma whai ona tātou au lia mai el nei tu la. Praise God, sa tātou mamoe ma manu, ya e whapenau na ala whai mai a mala e whapenau na ati a e ati tātou. I whangale, ele, o le winga I o le whamtalanga, ele, tātou te le I uma talu a le mea tātou te au lia mai nei tu la. Ia ar whaftai le I le tua. Le u le malosi, le u le pule umalava. Le tua e moni e tua tasi le na whaia le langi. Ma le lalo langi ma mea umolo iai. Praise God. Ia le tua, ia u te langona e tātou te le I aluloa. E se whatu lima fo, e se whawhi loa I atu. Ai, e se malemata ngofia tātou anga momo I lumo le tua I se talo. To tuli nau tātou loto, wha maulalo tātou loto. Nei e whapenau na tātou le ngata le whato ese atu I le tua ai e whapenau na tātou ifo atu lumo le mataisili. Praise God. Ia si tia le tātou whato tua, ia la whapenau na wha lewina ia le tātou talo I lumo leli. Tātou ifo matalo. Praise God. Ta maleli e fo I matu maulidi inga ia te oi. E vi fo ia e o mātou loto I lau fio. E vi ia oe whababau. Thank you, Father. Maftaita ma mole manuia o le malosi le ngata I leo le ola ua e fo ina mai whaopopo leo I lo mātou ola I lungo nei funga I le ele no mātou wali. A ele ia no I mātou e whamoulalo mātou loto I o luma. Tua tuli atu whato ese atu I ati oilo mātou atua. Whamolbole whamangalo mai so mātou se. Whamangalo le ie le funga lau whanau whamangalo mai o mātou nei tangata. Se upo se tala o se anga o se amio o matu so na whaia. E le tusa malau sirfanga. Le ngata I lea malau mai moanga. Le ngata I lea o lau whafonga anga fo ilo matu atua. Whamangalo I matu le mana o lo toto Yesu. Sausawina I matu. Fuluina I matu. Whata eleina I matu le mana o lo toto. Filio ina le loto mare mafofau. Taula le ia ati oi. Ni ia oe whavabau. Tamara matali ina nei Paul Kalami. Ile ngalue ina se yo ilo na fai wina. Tu natu le si tia ia te oilo mātou. Tua ile ngata I lea maso toyo mātou wola. Tautai oi, whatun wala oi le ie. I umanuia mea oba. Fo ile vi inga ia te oi. Ai whapenau se aio I mātou walau whanau. Ni ia oilo mātou tua. Ia au le ni ia whamunamole. Lord, le whaolotanga alawa fio inisio I mātou. Talo le ia tu natu si tia ia te oi le ngata I lea. O le matango fio o lau upu. Le mana o lau upu ina ia ngalue ane, ngalue ifo whamuremole I o mātou loto. Ina ia tu taula ia te oe le ngata I lea. Ina ia whapenao na salamo atu ia te oe. Ngatete ia te oe, matau ia te oe. Le tua le ie vi ia lau fio. Tamale li e fo siso mātou atunu so se tase o maua nei Paul Kalam. Tuina atu lea ia te oe le ie nei tula nei taimi tama. Ina ia whapenau na whafangu le loto mana mawhawhau. Oi se anganga wa whawaibai le lie whamolmole. Ina ia toi lui tawina. Toi te patu ia te oe. Oi se anganga o lo fia mo mia le sautonga. Ina ia whapena lo apa ifo. Ia te pataula ia te oe le lie. Vi ia oe. Oi fo se anganga o lo leiloa. Lo whamolmole apa ifo. Ina ia whapena na pula mata whale anganga e taula ia te oe le vai. Vi ia oe le unoa le ngata I lea. Oi mātou umata maa lau whaunga mamana. Aoni mawai le ilunga ia te mātou. Le ngata I lea le whaunga mamana ilunga ia I mātou.
o nga lua mai o ia nga pa ia so soani ya te mato mfaiona su eia fa malamo mato loto ina ia fa pe na tu ina atu ya te o su wa le mata ngo fio la upumon le ngata ile le mal malamo ke riso tonu ya te mato ina ia fa pe na lo fia matuli e se ina ile le pongsa le pauliuni o nga luenga to ilalo fa ina le lo langi le ngata ile o mato lava tu ina nau le Lord ina ia fa pe na solo fa ese la wo fio solo ia ese le mana o lo suafa ke riso Yesu le mana o lo toto le mana o lo upu le ia o e fa baba praise God Lord o afo ninga luenga to ilalo fa ina le lo langi e tamo fa ngoi ala upu mo yo mato loto rebuke la wo fio fa molmol the mighty name of our Lord Jesus Christ ia o lo mato tua tamar mato talo le tu ina tu sitia ya ti o le Whamanuia so se tasi o maua nei Paul Kalame lo mātua tua. I so se vai panoa, i so se mea lo mātua li. Lord si tia mea uma i la ua fio. E alatu ia te oe ke riso Yesu. E ole mawala awa tuai. Amene, amene, amene ma amene. Ni ia le tua. Praise the Almighty God. Ia ta maa, ia, sa moa tunu pele, ia whapena na whatalo fatu ia te oto mulama. Ele suafa manu malo o lo tātou o li whaolo ke riso Yesu. Il nei foi tu la, e por nei foi vai ngole fiafi. Ai mato nei Brisbane Australia, yo te longona. Le ale taimi o le aso e mau o mene fasa longa vi ia le tua. Ia le li, a fai o le tai au, praise God. Ia a fai o le aso a lua le nei, vi ia le tua langa o le aso lulu nei a mato. Vi ia tama, ia a fai foi o le vave au, vi ia le tua, a fai o le tu leva o le po. Vi ia lava le tua. Aisi au le whaftaile le tua. O lo fa pe na o na fai pe ona taitaina I tatou ia lo le tua le ngata ilea tu ina mai tatou ina I tatou falong longo ila na fiong paia le ngata ilea o le a voice fe au ta pe na ina le tua mo so se tasi e ma fai ona tu ina I pe ma falong longo ila fiong paia le li manu o mo o tatou taimi manu o lo ia le ola ma malosi ia te tatou manu o ia le malosi. Praise God, le ngata ile manu olo mafai e tātou na pupula, whalongo tātou talinga, whapena o tātou tala olo mawhai saba vali o tātou vai, olo mawhai o na tātou oso I lunga olo mawhai o na tātou tāmamoe. Praise God. O le whaftaile I le tua. Praise the Almighty God, ina ia whapena ile ngata tātou wanga to get right with God. And not only that, ina ia whapena o na sulu ia pele matango fio le la mepa pupula le atua. E ala ia ke riso Yesu tono o tātou loto. Ina ia whape nao na mawhai e tātou na tau aveina le la mepa lea. Moli mawina le laulangi le ai. E le na o tātou o le malama. E le ngata I lea o tātou fo I o le masima. Le ngata I lea o tātou o le whanau o le tua. E le ngata ia I lea o tātou o mea whapolpolo o le tua. Le ngata I lea o tātou o le whale o lo whau o le tua. O le whatoanga o le tua. Praise God. Le ekalesia po le pelenga o le tua. Ni ia le li. Al whaftaile lo tātou atua. O lo maua fo e tātou le apanoa e whapena ona. Pipi ia I le li I toi whanau fawina o le tātou wola. Le ngata I lea le ola wha le anganga o le tangata ina ia whapenga o ngā whilinga. Tamo whai. Tamo e marpuno wai. Praise God. Ina ia whapena ona tini. Tau nuu. Ia le tātou wholanga. Praise God. Whatalo whatuai. Na ia o tātou tua a matua. Tua asina sina fo I o sio tātou atunu. Nai ta mama tua mana I tina matua le nei vaenga po le nei tula. Praise God. Whea lava se meo e mau o mei tātou po kalami tu sawatu. Whatalo whatu ia te otou di ia le li. Le ngata I lea ia e whapena na whawhiroa I o toi fo I o tātou matua. I ta mama nei tina. Usom tu whawhine. Ia ta ina nei fo ina ialo ma whanau. Praise God. Le ngata I fo I lea sunga I whawhiangainga mo la tu whartua no whaalo. Tō vine tai tasi o mtanga ruenga. Ia. O whea lava se meo lo whapena o na e ngaftauli mai na ai le tawasuina o le puvai o le ola. O lo e tau ngapa I le upomoni e le li o lo e ola mai vai tama whailu mo le tua. O lo e ola matau o lo e alofa moni le lafu mamo e le li. E le ngata I lea o le wha mauni fo o lo alofa I lo tātou tua. Fata alofa mwha whelua I atu I ate o tō malama. Praise God. E le suafa man malo lo tātou li wha alo. Ke riso Yesu. Ia le li. Ia ele ngatai foi lea ia ma tato pa anga masani foi. Praise God. Ia tama. Mele ngatai foi lea ia fatalo fatoi foi inisho usom tu fa fine. O mau o mai tato fa salonga ia ele ngatai lea ia te tulo. Fatalo fatu ia Charlie. Ya Charlie o lo fa pena ona mau o tato Paul Kalame mai o West Melbourne. Praise the Lord. Ia fa pena ona
whawhiloa i atu. Kia oranga. Praise God, le ngata ilea ia Alice. Whatalo fatu, alo mau o maritato Paul Kalame mo eoi Alaska. Praise the Almighty God, whawhiloa i atu i ati o tau malava. Mele ngata i fo ilea, ia whapena na whatalo fatu i fo ilea uso. Sunga ti akono ia while, alo mau o maritato Paul Kalame mai Samoa, ia male uso. Praise the Lord. Ngata i fo ilea, ia ole uso fo ia sunga ile lea wau. Marfatua ia mal maftanga fo i mai oi au kilani New Zealand. Praise God, whatalo fatu ia te o tō malava. Sua whaman malolo tātou wali whaolo ke riso Yesu. Ia se tūlo se kau ko scroll down mai ringi se o vaenga. O lai pasi a kua ngai lunga. Mele ngata i lea ia whatalo fatu ia manu lopa. O ngisi o suafa o ila tōu nei ia LJ Moses whatalo fatu. Ia le tua. Praise the Lord. Ia le ngata i fo i lea ia. Manisi fo i o ila tōu se tūlo wale maua o tō suafa. Ia le li. Il ne vaenga le fiafi ia whapena no whatalo fatu. Whea lava se vaenga o ne kelope o mau o mele whasalonga. O oi, ne telefone whatalo fa mai fo inisi fo o naitina mai oi siamani. Whatalo fatu ia te oto. Praise the Lord. Le ngata i lea i o tutonu fo o Amerika. Se tasi fo o tina i California. Ia whatalo fa mwhawheloa ia te oto mlama. Ia le tua ia le ngata i leo tono Hawaii ia. Le atu Vasa Pasifika. Praise God. Se tasi o uso fo ia po ta maolo whapena na whatalo fa mai fo i mai o Spain. Praise God. Ia le whaftai relo tātou atua. Aise a ole whaitutoa o atalaina le tua mo oi mao. Ia le li. Praise the Lord. Aina ia whapena na tau ame tātou le manuia o le tua. Don't take it for granted. Awale aveo se vi ingo sisi. Awale aveo se whapeo le manatu. Whamawalungo se loto se tasi. Aina ia whapena na hampolo tātou loto i lumo le tua. Ma whapena na tātou te patau la i le matau tia telo le tua o le. Tātou te au auna i mau tātou wifo i ai. Praise God. Whatalo whatu tina ia Ali. Praise the Almighty God. Olo whapena na tune in mai fo i nevanga le fiafi. E ele te me whapena we struggle whangale spiritually through our journey with the Lord. Amele ngata ilea in our own journey. We are fighting battles o tātou tauina taua. Ele ngata ilea e tātou te ea maunga ifo i lalo i manu. Ele te me alu tangata le ngata whalelo o kau give up ia tangata ilanga ia sabalinga whatasi ma le tua. Alu tangata ua le mautonu. Ele te me whapena na titilo tangata o kau give up ilanga marriage. Kau give up ilanga whanau. Kau give up whalele tangata o lona ainga. So many things whalele o lo whapena o na whetaya i mai tātou. Pato le mea lea uso matua whawhine po Samoa se o tātou tunu pele. Awange ngalo ia te tātou. God is right there. Le tua, olo iai, right there, right in front of us. Praise the Almighty God. Ia tama, patalo fatu se tasi o tina, o mau o meritato whasalonga vi ia le tua, vi ia le li. Mai o New Zealand. Praise the Lord. Ale, whalea, even though struggles kako ki go through, whangale, we are fighting our own battles. But ese maramata mo fear whalea is to allow God to fight our battle. Whangale, whaingo fia ngā lafo le upu. Ai whangatāia te tātou o na ngalue ina mawhaatino. E le taime e whape nao na o le awala whaingo fia ia te tātou o ngā alu ese mai mawhawhi kauri o kako is to hide ourselves away. Ia lafi mai mea uma. Kako ke so sola. Mani mga koe tātou a kako sola i lea ko ngu, kako sola i lea loku, pe kako ke sola i lea ainga. Ai e whapea e afu. E shut down o mai a kako whawhika uli ma kawhea o mo kako whawhika uli. But e le ai, wherever you go e kuni loa inga tātou e o tātou whawhita uli. O nisio i tātou e whapea na e turn i le alcohol. Whapea o le alcohol e whapea ngā o ngā alu e sere ma mafo o kako whawhika uli. Yo ngisi e whapea ngā o ngā turn i mo meo drugs. Mo meo whala au, whasaina. O i ngā o le quick escape ngā kako, po le quick fix ngā kako. Yo ngisi e turn i mo kamawhai e mo. E solo ko i ngā awala i ngā ia whapea ngā o ngā. Mawhai e tātou to run away from our problems. But our problems will never go away. It will always be there. E whanga le pole alo o ngā i whea, le kaimeke koe sopa ai. Koe lua wheko ai mau whawhika auli.
ele kai me whapenga o tātou attorney le tū fo i lele ole ai whangale ai eat yourself to death whangale se tūlo wa ingi se whapenga nga struggle i le tūnga ngal paula leo le kue comfort ai la ko is just keep on eating ngale ai tausami wo o mai foa se tūlo ai whangale le kelo mo emotions all run through ya te oe e ki vava ai ma tu tilo like no one cares about you. Not only that ele ai ma se understanding what's going through your mind Paula le me comfort ai ka ko is through things e create ai ka ko inga ia whapenga o nga find comfort ai ka ko kong o nga avela ia le ma au wala fa alea ua o se gauge fo ile le wa lock in ai ka ko kong inga but I will tell you this le maka ukia ke le tua once e whapenga o nga ka ko allow le tua pe ngo fa atu it's so easily said fa ngo fie i o nga ka upe fa ngo fie i o nga lafo fa malosi au le apala inga le totono tato wolanga e se mo le whainga au ila le tato te mo mia ila le tangata whaanga le spiritually o le tangata matua whaleanganga o le tangata whaalea o lo whapena you can trust e o fo ile trusting o le tangata o mkwa whainga ya ka konga trust kanga especially mo ka ko spiritual parents whaanga le ka ko makua whaleanganga o ila tonga sa whapea ka ko ke trusting o ka ko whawhika auni ai uma enga e kau solo mua ia la ko le ko e o maka u solo maka la i solo ka ko fa fi ka nga fainga kala ia lenga keine ka ko le trust o ko ngai kunga o yo ka ko kai ko lua wa shut down e ka ko fa fi ka uli wale mo faia ka ko e la ngonga ngisho ka ko me ka ole mai share yo ka ko kai ko lua fa ko lo ko lua a ye lo fa fi ka uli le ia fangale sometimes it's because of pride sometimes it's because of pride. Sometimes only pretend o kako whangale we pretend outside o lai makwala ufonga fia kausa fia but deep down ni tono le loto tangata man it's so bitter ele ngata na it's so we're all crushed up whalele ngale enisi mafu fawange wo umala alcohol drugs turn o ngisi se tulo wa turn mo prostitute wo ile tunga le awalo prostitute inga ia whapenga nga find comfort ai la ko whangale it's rather for them to sell their bodies a whaiele loved la ko o la ko I ko kongo la to loto I am not loved so whangale e ofo whapeo la to tino whapea I don't care ile upo la lafo and then whangale treat o ngaka as rubbish whangale but ole makaukia whangale the love of God, it will never be measured. Measured. Ngata le lo for le tua. Ele ma fai voinga experiencing le lo for le tua. If you are not willing, etatala lo loto and just allow God to speak in your heart. Not only that, but to allow God finally to be part of your life. Praise God. Ale makau kia le sa mo le tulu pele ole fia fini. Ole fia fini ole afa pena ona share to yati oto about my life testimony my life about my life or testimony for o ne tangata the yale tua mai le taimi na fape na ona o wola I se ia pa ia mai le so so tele o taimi fape na nofo ele tu fa alea ele se anga testimony le tele o taimi but telo tene encourage ya we show to lua in the other way fa alele fa pe e ta ua tele le testimony o le olanga tangata why inga ia fa pe nga ka o ko tangata where the hand of God nga fa pe nga ka inga ba ile olanga o tato I without us knowing God was there is right there in front of us praise God so fa nga le fa taile ile tua ile taimi le li o ko fa lo ku kele ika fa alele inga ia fa pe nga share to ai ala o my life my old self pe share ko ai le pastor ni tangata fa ngale Christ created fa ngale le pastor o langa he created my past without Christ ele ese pastor o langa wa
Because why? I am a new creation in him. Praise God. Alfafkaile leli ya ele ngatala nga wau ya manisi o tou o whapenau no foina o tou wola ilu mo le tua. Ma whapenau na to become born again Christians. Whangale wasulu ia le malamo le lii. Where the mighty hand of God whangale was upon ilungo o tangata a o whapengau nga saul kangaka mo laulangi ya. Ngisi whaia se kuro whangale makaukia i o mea ngā o mai ai o lato walanga. O ngisi koe ki koe a whioki. Ao i ngā whapengau o ngā maua i le tua ngisi. Ngisi ngā wheko ai ama se mea realize a enga sole only God can save my life. Whai ka inga o ngisi o testimony o kangaka e o le kaua. Le woa. De man kua se kasi o fika kau wha sa whapenga soldier. Sa whapenga o ngā whailang testimony. And he became a pastor and one of whangale a great man of God. Ia tangata. Whangale o leo wakingi langa ia wholanga. Pata lang testimony langa sa whai. Ia kaimi la lea mo Amerika. Kaimi lea o malo o whakasi. Sa fight against the Shamangi. Kaimi o First World War. Pambalar ka o nga ia langa ba ia la ia le kaimi o le watchman le po kaimi le ia whapengala inku kua le o nga kama. Ai whambaila lang kala. O langa pese langa usu. O le pese langa nga usu. O langa pese loku nga usu. Mai usu ale o langa pese loku. O langa testimony o lai whai. O makau kia le o testimony o kaka. E whai langa testimony kaimi lea. A lai whalongo longo aila liska ngaka nga. He was right there at that moment. Very moment. Nga umang whalang testimony. Ai ko mai lungar ka ngaka lea. Sau ka ngaka lea. Makoe sau fusir ka ngaka lea ma. Makoe kaukingo ka ngaka lea. He was right there at that very moment. Makaukia ke lea. O makaukia la mea. E usulan pese al Amerika lea. He was a American soldier. Usulanga pese loku makuku hoinga. Mamaka voi le fe kuma le olawa. Le clear sky. And not only whangale makiukilo ko makiukilo solo enemies vai. Po kau so fai majisi ya. Malonga leilo. Ele enemy le kolo melisi siamangi mo yung akua. Al testimony lang ale siamangi nga fai. Al kain at that very moment whangal kala fayede kala faku ole kala mo uya. Umala ilang falang testimony. Ai ko mai lunga ia le siamangi le sau nga ilunga fusi nga ka le whangal wa pona kein ia siamangi le nga sau la ia le failang kala fa mai sole o e kongu wa le o ke kolo mai lisi ku I was ready whangal wa ka ilanga whanga fa pela fa umai ai o nga fa longo lo il pese nga ka le o lai usu la nga pese le fa mai o pese le ka le nga usu le fia o pese nga fa nga fo winga Famai o nga ke ia ka ngaka lea al fa longo ko le pese le uso ngaka lea nga le kaimbe le tua nga la ve inga ia le siamangi le al winga fam talanga. It's so beautiful for le fa longo. They were exact time and they were enemies because of war. Faila ele lang testimony nga sa le siamangi va so le I was that enemy. Or ba ya you are the enemy. Wa or kangaka le you are the enemy. Alva ia oe I am the enemy oe or kangaka le. But because of war I found balang kala from ko kiki ya. I follow ko le pese ala kapale. Praise God. Ya le wingal from talanga. Fair crucial point o le langa o tatou le tatou te yai. Don't forget God is always there. Ia tama ia leli. Ala fia filan nge ona fa penga o share ia la life testimony. Ilo matau tia foi o awa le tua. Ilo ne tangata. Ia tama. De la vea ina foi o ne tangata. Le ngata i lea. Ia au le mea wafape na. Ona tu ina ia ue le tua. Whangale a tonu e au ngā mo stangata o lo whape na. Ona maua mai ne whasalunga. Because I believe in my heart. Ele ngata i lea. E o foi siu tō lua. Ile tūlea, ile ngata i leo, ka kou whai o lewa whaolainga. O le testimony, whangale e iai ar tangata e toa tasi, that's out there. Let's struggle mai fo ia, let's go through the same pain, nga come through o ile o lango ka ika. E au ngā mos tangata e toa tasi. Ia a whai e lea o ngā. Pau leo le mea whale le ke pakaula, i e vi ia le tua, o le whaftai le tua.
Ua ka inga wala bea inga taito wo o mo ka ibingi o le ka ke olo ka ibingi. Ia vi ia tama. Ia lava penga wa share aku ia testimony olo nei tangata. Ia usi lo fafonga. Praise God. Ele o se vi inga la olo nei tangata. But the mighty hand of God. Praise the Lord. Ia la amata tu e fapea. Olo wingoa o Clement Warren. That's my birth name, o Clement Warren. Clement Joseph Warren. Olo wingoa a koanga le ka ki ko ngolo birth certificate. Ole longa fa ole mako fangaunga. I am the 4th oldest. So ko lua kenge makukua so o ile o paga makua fa ko so o lola ile wa o molola ile wa sa o lola ile mal fa solonga kama ko sfun mal lua matou e fiku kama ai lima kenge so makukua kenge ko lua so o mai ile o kama ko ongo mau lola ile mai si kenge ko lu ya e wi ile lola ile o kama so ko suma lua la ya mako fangonga akoa wa ula longa fa olo wingoa la o Clement Joseph Warren nga fa ingoa we lo tama ole ingoa fo nga lo kama lo ke ingoa o Clement Joseph Warren fo ilonga ingoa so ito tonu la mato ainga ilo tupu ai o kala anga le olo wolanga ngau whanga wifiki. Pai siri sen lava yo fiki ngau whanga wai. Whanga winga fiki. Balu masinga leita. O Samoa. O Samoa langa whapenga nga whawhailele ila lo uolanga. Tau lo tupu ai atoa lo uolanga a koa. E makuale aia se mawhau a ufuilele o mankua fiki a ngale balu masinga. O makua o ngei pepe ngā kaimia e mai koe tiro ia. Whangare koe fo ia o mātua i fo ilo ka mama wa koe ngolo ki ngai oi. Yo Samoa. So olo nga toa la o Samoa nga whapenga nga uolai. Olo ngui o Samoa. Ile ainga le olo tama. Lango le ainga olo tama ole a Warren. I ukala i wawala. Ia ole ainga o la ko i kau ese ka ia pia. Ia olo uolanga a ko ala o yuka i wawala. Wawala e ko kelenga le ilo e nisin me i wawala. Wawala o yuka mele ia vai lima. So o malola vai lima abele bawala oi abele kia papak oi abele aluaku i bawala kia papaka afia malu roa afia malu kia vi fa solo ko lola ile nga ikua cross country road nga pa kolosia ko nga o bawala la si tele nga bawala olo wola nga ko ala o ko i bawala nga wola so o ma ko fale kula ikua ko nga bawala ma ko fale e mamau ese mea malumo la ua kele, ele ngaka ele ngā ia o kele i ola i se ngu whaale le e whai ngā ngu i se ngu mawai. Ia kia karaisi le mea iei le mea ngā ola ai, ia ole vai maunga i sifo. Ia, mo mea whaale le mo freehold lands a ka ngaka ele ngi customary lands. Ele ngi whai ngā whamakai ngā iai, but or kele o mea le ngu ngā oilo ina o le aonga, ke minga ua aonga ai. So o aonga ua aonga lai mi Mulivai, Marist Brothers School in Mulivai, nga ua onga ia nga. Nga umala ia lelo primary school, nga intermediate alu sa olo yuka i St. Joseph's, Sangato Yosefo i oi Alafua. So o tau sanga langa ua e nga i Sangato Yosefa ole tasi le afe iwa se lau iwa se fulma le lua, ole 92, ole iwa lua la kau sanga nga entai kongi nga. Nga onga ila iele nga umala iele ola ua onga i nga ile. Le iwa lima, ai walu whao wau ia la ua onga yuka i sagele, le kolisi o petelo sanele. Ia i ngā langa wa e la ia le ngā i le iwa ongo, ia ma o mai lo ma mea ka ua onga, mea ka ua le a onga. Ale winga la whamtalanga. Tō tele lau tangata fo i lea, e masani ia te au i lea onga. E wala o wina lo ingoa ia Clement. Ale maa li e la leo ka winga o lo ingoa. Ko kele o ngisi, e le mawhai e la konga pronounce lo ingoa. E ka ua isi o climax, ka ua isi o climate fo i lelo le kau.
ka ue isi o kelene ka ue mo kwa kele kwa inga ka unga ka ue lo ngoa e a umanga kalament wa cement mo ka unga e risi vai ia o ingoa la nga kele nga e se kulo ia o ngole ngo foi le ngo e palangi o ko kele foi la ka mai ki le onga e vala o winga o siamangi ole nickname mala ngai vala o ia o siamangi o a mo isi o patas e ile onga primary school o ilunga kolisi e vala au fale le o siamangi o ngalo mafu angala le e mako piko siamangi e piko siamangi o mako e le piko America European le piko European so le ku European la le ia le last name la mako Warren me le ngakala nga ia skama I piko Samoa o lai ai kong so e ke le ala ke mi fole o kupua e ke le ala ka mo fole masangi alfa alongo fu ile le fomola afkasi ia o lo ko langa o ke le yola pe o se afkasi so ia se kulo wa e ko angel me ka ungangu makua e fai isio uso mo ko fa finge se kulo e le la ko ngangu wa so le palasi me ka ika so le feu e ka wa o le ngangu le a wa fia ka usanga ka lunga ngai o le makua o ki ale ngangu ia lu ngol fam kalanga e ka wanga e askanga ka fa penga so ko ngula le o kupua e la le o au fa le kongu fa o le aonga le kaimi o le aonga so o ko kele la o tangata masangi e kia ulia o ngai masangi e kia u ile ngolanga Clement o la ke mi foi la le la kula sho ka ma fo lo ma fa kasi a Clement mo ngai lan ka mo kia o ngai e kia e kongi e mo le ulo ka ma so e fai la le o nga o ka ma o Clement mo lo ngai ngo a ko kongu la ma ko ainga e ka wala lo ka ma o Clement po Clem fa po ia po kelemi e ka o e risi va o kelemi ia o ka winga la o sa bala o ko ngol mako ai ngo junior o junior la le kele la ngai lo ai la ka nga ko le ai nga ia ma ka nga kai ko yo la ko ke lo ai la o ngo ya junior a ka o la junior ele ka o foi o junior e ka o kiunga kiunga e ka o ya kiunga yo ka ko sa bo ai ko nga me nga kiunga ia nga umala ile kiunga ia or ka winga la nga ka oia o ma ko fale o paras mo sisters o ma ko ainga o fa ka mo ki o ma ko mu o ka nga ka masangi e kia u nga ile o le aonga o le mela le mali o la ke me vala a oila ia ka nga ka mo ki o le aonga ia kia u keleme po climate fa pe mo ka nga konso ola la ngoi vala o ia ngo ko fa ko la so le o ko ngo nga fa me ola ka o ko e ma pe vale la ula woli se kulo wala ngol me sa o nga e ma pe vale la ula woli sir ka wingo lo ko ngo o Clement ia lo winga yo fa mkalanga o fe ala me o ke alo a onga po a me o ke alo nga ia fanga le fai mo legal papers fa ia o lo ngo la nga ku se lu Clement Joseph Warren le ala wo o me ar kai miringi o Clement ia lo ngole alu wai ia ai se uma ia al mafu anga fu ia ka ko kere yo le life story o tangata o ta wala le o le mal malama fu ila le al mafu anga le onga le di wo lo ngoi le ngo Samoa langa e ko kelo ila to ila ko kele loa e ai se li unga fa Samoa lo ngo Clement ai alu ngai ko ngol kusila Filipi mka upo falo foi upo kolu Filipin maka upo far foi upo kolu o kongula nga ye la le ngo lo ngo nga ka ki ai kongu nga au nga foi la me nga sawa nga ye la le ngo le ala fa ngo ile la ka ape me la ngo o le mafu anga la nga ukango ile liu la nga recently nge yang ukango le liu lo ngo ile ngo fa Samoa o nga la o le tu le o lo ka mai ngo ya Clement o we ngo ya Clement Warren o Clement Warren lo kama o le se senga la lo ma wo se kama ele fa o la inga o fa o la inga kai miringi o le ngola ma senga ka winga ila o junior ia po kiunga ko kele so e umaka ko o ku inga al mafu anga ko wala le nga uka ngo ili liu fa Samoa lo ngo ya kele mete po o kele menge o kele menge po kele mete ia mafu anga ko wala nga ko kele la ngisi fa pelo fem kalanga se por almo fa Samoa por almo o fi ngo Samoa au le fo le me ele o so ngo kele me ke o ngo Clement ai o nga ban bala mo li nga le ngo fa Samoa kele me ke
olonga mafuanga le onga lo ka mai Clement wa Clement e ia le sa fa le Facebook page lo ka ma wa vo la ia la Facebook page ale winga la le mali la nga a ola nga post lo ka ma ia ingi me lo Facebook e fa pe o maga ka sol ole or ka ngaka le cholo ayo o le fa ku nga post ia ele mafuanga la le nga u ka ngoi ni liu lo fanga le maka o ile ngo kelmeti le ala e walo e lola ngo ke minge ya kelmeti lunga ayo le Facebook nga le Facebook ka Patoliko Papers ma mea uma le kusi ya Clement so ko sa wala la e pule ala o e polar ka winga ka wai po kelmeti po Clement ale mafuanga fo ila le nga fa sa molo ngo se kulowa langa over ke me la lo Sydney e nga ye fo ingi singa makwa o hai ele lo so va ko Clement lo ngo wai gle me esi si ka unga fa mole mo fa nga ka o lo ngo fa ko yo kele menge po kele meke ole le fa sa mo so le manga ya la nga ka ngo fi le mafuanga la nga le o nga li waila ile le fa sa mo le la lo ya la ye lo kele mete on o le ku fa ngo fi nga inga ya wangi confuse ka ko le ku foinen wala ku climate o climate o climax yo wo ole climate yo solo se fa molo Clement o Clement o climate o climate o keleme yo va poksun ya kelmete fa ngofi mo so le manga ya le ala ka ki ela le ngo kelmete Warren anga fa pe fo ila ye se fa liunga fa sa bo Warren ai vai mo fo fa sa bo ku fo mo le Warren ya alu winga le fa makalanga ka ko le mafuanga la nga le onga ka winga ila lo ngo ya kelmete il kai min ngai inga ya wangi confuse ai male ngo o shu kama ele nga kala nga ya o le kula le ya o mafuanga la nga le nga su ye la lo ngo ilungo le Facebook o le liunga fa sa mo sa onga nga o le ngo kelmete po kelemenge ai alu volar ku spa ya fa sa mo yo nga kelemenge nga ka ki e ko nga ele kusi le a Philippine ka po far foi o po praise God ya via le ya la ka ko mai mga ile talaanga foi o tangata ole ule ka winga pia ole ka usanga ngo fa nga wai malo was fa nga ke la ngonga e ka kia ka manga fa se kwa nga lu nga ko yo nge ke wa ka mo make foi o ka usanga ile nga ka nga yo ka usanga le ngo ole ka usanga le ale di ya ale winga yo fam kalanga al fa taile ile tua so ole grow up la le tangata wa nga wola mai tono ole lotu popi Roman Catholic ilo kupu ai sa ka or Catholic recently wa le Roman Catholic is specific ai la ko so kongula nga o kupu ai ma wola nga wola mai tono lotu popi ol mafu anga foila nga le nga wa nga mai kai malisi mulvai masa fa penga nga kupu elo nge yo langa ya umala ia le malisi mulvai ai o walu kolisio sangato Yosefo i ola ia la fua ai le al popo fonga foila nga wasifi ia le nga yuka ia la fua asa i loko pa o ke e akula ole pulea nga sai ai e malisi fanga le malisi le mulvai yo ngo po ole felela swafa ya patakoren ke ronga le ma u ngisi ia nga ia ile mangisi o felela nga ia yo o para Julio ia ma para Kalolo so o ko kongula nga ia fula ngisi o fa ya nga fa pe nga sawa nga ia o ne tangata ia kelela o ngisi o fa ya nga mo kwa fa sa wa o le disciplining nga le o kaika de nga kala ilea ia fa lea o fa pe yuka isangato Yosefo ke e aku nga o la pule a onga ia le felela e swafa ia para Kevin le vanga mali wa ia o onga la ia lua e rane mo me felela au le onga le al colisio sangato petelo sanele e rane mo me pakele o ke al wakula yuka nga isangele o lae pule a o ngai la ia le patele swafa ia falangi po Frank o ingo pa kele falangi ke alwa kula ngai la pa kele falangi ia la wa maliungi fo ila ia spa kele nga ia le winga yo fam talanga o le a ongala o lo langa ongala nga ai fisili me ke a upenga wa u ilunga le campaign fo ile a le popele sa ia le u kele ia u se form 6
O au ngali piki fa kono lo ia 12. E si fa au kai wali piki fa kono lo ia 12. So le olanga ka winga langa wa. Ai ko kumai anga I lo olanga. O le kupu ai o tangata tono le matou inga. Fale sa spoil o grandparents. Ele tala le nga fa longo mai ai shotina. O a tangata spoil le grandparents. Te lo tala ya te auto. E sili ako mafanga le relationship o malo grandfather. Ngai lo relationship o malo tama. E o me ala ile so o le ka mo fa ya piore ma mafkanga malo kama. Lo grandfather, okay, close kele lo grandfather malo grandmother. O ia wa mali liula ila ua. Okay, la monga o ngisi o to sila fia ia ngai grandparents. Ia ai le o le kunga le wako nga iai. Alu winga le famkalanga. Kele o mea nga o iloa ma o ka winga ia o nga o iloa o mamai ai makuala I o siok tama. O au nga kele nga ola le aingolo ka ma o kele I ola si a mai kokongo le aingolo ki nga. So o fole kokongo le aingolo ki nga ma kwa I o le iloa. Ai ai ka nga ka recently nge ia nga o kupkupua e lunga fa kwa o iloa ia aingolo ki nga. Ia o au ia kele nga ola kokongo le aingolo ka ma. Ia e o nga fuela o si o ki nga o ia nga ola I fiki. Ma whape nga o nga whanau o ia I fiki ma ola I fiki. So o lako ai nga a ko ala o fiki o nga makua sa bo nga makua. So whale o le aingo long ka mao I savai. O le aingo long ki ngā mai o I le whanga. So o I ngalo aingala nga o si o ki ngā ia. So e makuale I loa ala ea o le aingo long ki ngā. O le downfall la ngā le upbringing o lo tangata. Alo winga le whamtalanga. Sa wai la ia lea. O to tongu na le mātou ainga. Ta ia le mea fo ilele na ia tiao. O a ora kangaka e quiet. I kongo le mākou whangaunga ia I o uso mo ko whawhingi. O a ora kangaka I file mu. E le kau kalakala. Ai mawala le mele kia o e kala ngoa I o mafu whaunga. E ke mi whaalele o ke alu haida wei lisiku o ke kala ngoa o ia kia. O ngā lau le ku lea, o ke ngofo mo ki kilo. E le ai maskanga kai understand I hau. E le malmala mai sisi. So lo kele lau ke mi whaal lea, whanga le kupkupua e fo tangata tono le matou inga ia u malmala ka ku sa moa o kama fo I lea uska I alwhainga o mea uma. Me se alar kupulanga lea mako le I lunga. Whanga le sa waa fo I o kamanga iai. E ka kia sio ki ngā ia. O sio ki ngā mo ia sa waa. Ai ele alofa whar ki ngā. Ia ko mailo le ku or kama. E sa waa. So or ko ingai kura ngā whanga le e alofa. E le kaimi o le whaaswa awa. Ai ele si kaimi ngā o ale wawela ka alu ma le akoa. Or ko inga mela ngā. So ngā upbring la ui lunga or ko inga environment. E fo ila lea. E va ai me ka ole alcohol 24/7. Lango lo grandfather alcoholic I algaka. O maku or kamala le o kama. Or ko inga fo ila ilonga fale. Failanga home brew. Falpulu or ko inga ilonga fale. Ia ol mela nga fafsanga I kupkupua e lalo kanga ka ilunga ol mela e fafsanga ia nga iai. Ol va ai kwa ol pulu. Ol pulu. Pia palangi pulu. Pia palangi ngo ar kami fa mar ko inga. O mai vai mamal pulu. Ia bo molor ko inga me fo ilele ingula lo ko fana fo ilele langa fang e lingi le ko ngol class o aula so mo kwa ko singa lo vai va ko le wangi ol puka fo I o me papo so I lunga va so ai ya se ba nga yo ngi me le ingu ar kai minga le kiki la fo ko ali ma ka kausa la ka ke ka mangku ai ya se ba nga yo ngi me le ingu le ka ke va ko ingu ka ke va ko fa ko mo ngi le ko wangi lunga ko singa ye la ka vai. Yang ngau mala ia lea fa mai ar ko inga ia fai mamal pulu ia vai mamal pulu ko for spungi ko fo ko ile manga ia sa kokofo ia ko ia o le fiko ko usanga nga amaka inga wingu pia o le ingula nga makwale ele lo el mako fali ele lo mako nga yer ka mai kau masal salo fo ile al bela nga amaka ila le ingu amaka le ingu ngol pulu kama fo ile vai mamo o malore spungi vai mama a wai ngu afai puki fo le kongi ya lava singa kasi ka ke fa longo aku e aku pe o fa pe me fa pe sole
o ke le lo la wa nga ye pole ale ma nga yo le me nga nga ngi par me le ma wa ale fi ku kausa ngal kai minga se fa u ka ye me wa lu nga ye ma fo fo pe ngo fa ku o a ka nga ka fo ile le lock in uma me uma o ke kango box fo ile le pe ese papol fo ile ka i ka fo ile ka ke ngo fo nga ka ke kala ngo ka i ka kala ngo yo ma fo fo fangale e ye lo ma fo fo kai minga au kala ngo nge ka ele mar malamar ka le melo ke kala ngo kwai e o ili si va nga au le mela sa ku pu lo ka sa take advantage ko kele ilo file mu mar mele au ko nga me fa ale fi au sa wa le fi po ka o le po o le fi po o le fi ku le to yo o fo la kai mi fo ile o ka lu le o le mela ngopu e se lo o langa le fale e se lo o langa yo ile o la ile onga e fi lo so u la vale ko ngol ma ko senga bol me fo ile lo ka kalange yo asia lango le excitement ya kia o yai mo friends ai la o ke kala nga yai e ma kwa e ke me family fa ya onga ya tole Clement se ma kwa e kala kele e la ka me ka ke ngofo yo ka mo le ke ko la limba ya ngofo la ile fa pe ngofo le a kilo fa wa ko per kala nga yo ai a sa le fale kwa file mu or ka nga kala e se la ma fanga ke lo ma fanga ile fale o lo kinga o lo kinga la ma ke kala ngo mo lo kinga or ke me lunga breakfast e vai le mo la opportunity fa kala ngo ale mo sho kinga o sho kinga la e understand le ke u le ku nga ka mo foi la le so o le mela nga kupu ya ke u ko ngol ma ko ainga o au le mankola o au le longa fa ia o le mela sa kupu yo ku fa finge ko lua ia sa ngofola la u le meo la ye ma ku o lo kinga sa fai le au vaenga nga ma kausi le au vaenga nga ngaro para makuala ma ula fa solo mo lo ila lo lisi vaenga o au langa nga fa ma va baby sit ko o lisi vaenga baby sit po lele kausi ka maiki ia ka malanga o ki ngofola ko ngol fale kausi ka maiki so soangi so kinga vo lele o lo uso makua yo nga ia lai ma kele fa for fango sa ia ka minga o la iki kupuai ia lo winga fo o i langa ko lengi ela ka ikal fango me fo e so kinga ma ela ke mi fo lele o mo fa se me le fa o walu male akwa ave me ai lunga yo grandparents aurakula ave me ai lunga yo grandparents meu se kai meu ke alo nga ma fuka mo grandparents kala ngoa ma share ya nga ele ke meu mo ko fala au mo fe chale kwa le va nga ya kuli me kai lalo ya mo wale alo ya fa penga fanga le oli lo ko sa lilo yo mangaku ole mea e o mai el kai me e mali wo so ko fara mo so ko bara o ke le lo lau ke fa pea uia nga kai mi ma ko ke mafuka ia e o ngo makua failo ko lua faila fa nga e ia grandparents e nga ile mafu fa nga ka ikar ke mi o kala kiki aulo close ia fa le ke ka winga la u fo le o makua fa le o lo walo fanga ia la u alfa maongi fo le la u alo fo i lo ne tanga so fa le ia nga lu ala ia le o le melang kupu ia ilo wo langa wa sa wa ilo wo langa I tono le ainga wo wa ia ku so ko fara wo makua ar ke mi fulanga wa ambaka o kupu wa e lunga o le tula na fa ale o ma ko lo fo so ko fara ele nga ka fulanga nga o foila ir ma ko fa le so ka mau anko sa wa makanki kilo mai fa pe ya o ko inga le ko inga o langa fo ile le ka o laina ka ika wa makanga ingu pia le o langa nga wingu pia o fiku ko zanga makanga ula o se fulu ko zanga makanga ula nga kai mi o ko mai ula ko ma o mela mo lo ka ma ula la ko inga ka pe la skali ki ko skali mo le astray fo ile ma sangi ki so ka ko ia ka palanga nga makai lo ke va ko le pusa nga ko inga va so ko ma le foi mo ko singa le vai skari ke vai ko le asu va pe ka ba foi le uma sau le asu ku sau le asu le isu al mesela ka me sau le isu pe ka ke ofo vo pe pe fa fe sau le asu le isu ia me la nga fai mo e lor ko inga sau kai ko ngola nga straight way mo ka me skari ki vo le ko inga be papa e voi ka malanga sa lo fa ka ile ulanga va fa sa ia me la mo e ula ko kongo ke fa longo ko a paro ka foi ai wa va ko ma kwa pa ka u le foi ai le ke me fo ko pe fo le ala ko le be ko kongo
o ko nga me nga yo ka ke ku ko pe ka ke o nga vo ngof sa fa ila ka fa seki vo ka ke va ko luai luma luai ku a bala au mai ka awangi o ka va be o awa ka fa longo ya ka limo nga muskaleki o ka alu le a ko ka fufulu le ai a mai le lau moli vo ma nga ila lau moli mar ki nga bongi vo ile le a mi le ya walamu ya kamala nga ya fa solo le mo oli ai le nga mo le lau sului ya umar kamo o le pulu fo le ka ai le pulu ngos pepa ai ula sabandi e pe o kamo le aka vo ile al kaminga la kiki o isi uma ka mai ke nga i me ka alo o isi uma ka mai ke se al me nga nga ai se al me nga i ka al se fulu le o ka kausanga al mafo faula o ka minga fa ale o kausanga la o e pe se me o se fulu lima se fulu o dan o le mafu nga fa va pe matua o langa o le mafu nga la fa va matua o langa o le kausinga o kamaki o paras la ia nga pe pc ma va ai la ko o le mela fa ale nga lost ile livelihood ka ikale winga fa ka bai kiki vo ile ka kele experiencinga ia le o langa fa ka bai kiki awa maka nga yelo ye ko nga fika vo ile mar mafau vo ile je wa wai yang bakua wa maka mafau fa ka nga kamakua ai ngofo la fe ku nga ile mafau ka mai kiki e fia ausia ka nga kamakua ma maka nga fai me ka nga kamakua ya nga ilola ile ko nga me vo le wa maka nga ru nga ile songsonga ile mafau ambaka longo su a fai la ka nga kamakua o langa mele fai o ke la ngonga le mafai folango u fai langa o mafu ala la kiki praise God al winga la mafu fau fanga le ele fa pela ka ke fa ko praise God i me ka ke fai langa o me vale al winga fa talanga o le vi o le tua le me o ye lo ka o langa ka mi ngi vi ya tama ko saula ia langa ai ko ngofo la mai ko kilo ilo wola nga le ngoa le fai ngoa ia e fai ngoa o junior kiunga ku pua ela ia le lunga ele ngal paula o ngoa nga iloa ia o ko ngol mako ai nga inga wa lo i ka sanga ia man ku ala ku pu ma mengi o lo ke a onga i muri vai la onga le malisi primary school o lo ke ile primary school o ke le yo o kolisi ai ko kele la o ko kele ka ngaka lo ainga mar ko kele ka ngaka ma ko ale lo hala me la fai a ki kilo mai ali si vai nga ya ka ika so le ma ko file mu ka ngaka le e ili si kai me se e si fai a o ma so le se o Clement o ka ngaka o ka mai ki ese ma le ko nga ile a o e ngai ka mai fika vo i e fai ka ma vo ile le wa ma ka nga fai ai ki vo ile va pe ya ula vale ngei kaiao pingir kamale nga ya fa pe soli ai le ai o pau or ka mai ki fa pe nga ya o manga malele lo le mele yelo ka mafu fa ya o mala ia le se kulo wa maka mafu fo me ka nga ka makua ka ma vo ile le fa kai ka i mol me fa le a faila or ka ma male kengele o wa maka fi fa kenge fo lo la fi fa kenge el mol le o se kenge ala la kiki ele kai te kuloa le kamai monti ya kamai mea ele kai ngo o le mafo fa o lisi va nga ko nga me fa penga ya o mala ia le sa wai ho lo yu ka singa to Josefo nga ia le kai minga fa penga ngo fo o nga la lisi o anko le uso le kiki o kama ngo fo o nga la nga ya la fu ala la kalaka ile o nga o le mela kupu ela ako pa o ka penga lo ako pa o fo ile le pe o ka me ka penga lo ako pa o ke malanga i fafo ela ako pa o fa penga ka penga lo ako pa o ke ago ele a o malola la sa fo ile le ya o le la fia la sanga mo moni la ia de ya i ngal bele se anko nga al mela ngo fo la lo anko le ko wala wa e pore con il falero le renta ila o con il falero so ke saura nga ia o le mela o le la se falero ku ole a onga ia ko e fanga la i ka ma ko fale e lua vai aso nga e vala aulo o elisi o uso la o molo o so o lo molo uso makua la o la wali ila nga ko dua la wali ila nga fi au kele la wali ia ai fai ka ika so ka ika la ele la se ka ke pipi ia nga ele shaka kama vo ele la pa o lisi o wali ila ai kifo au le li makua le ma le li ile so o ange ia kia o le wali ila ai fi kele au le wali ia ai makua
Ia ka mo fai ka ponga, fai ka kala o le mea ma le e lisi kai me alu ma ko pisa. E lisi kai me vale se kulo kai mingal malo se lo va. E alu lo vale ala ko e ama e ska mi ka ke kangi ia ki nga lo ka lopo. Sa le kangi il ma ko ki nga ma fa ko la woli. Ke a wa ka ke kangi ko lo ki nga la woli ia. A fa longo mai lo ka ma fu ile lo la kangi ia ko lo ki nga ia ka ala me ke kangi ia fu e kai ka. Il ko nga me nga yo kili ai le wo fanga lo maka nga fu fe wele loko ni ki o fo le upoleli e a we ke fa ongo la nga kili nga fa pe nga ma malo ile loko ka mai kiki ia I ma ko kama a we ke so nga fa sa wa pe ke fa ongo ile fanga so ko nga me la nga al ta wala na al winga lo from kana sa wa nga fa ngo ila u e uso ye ko dua o tulisi o le ngola nga iloa ila ko kongo le mako ai nga fai ngoa via tulisi por tourist ya le fo sa ka ko kulisi e wa le fa penga fa ku fa toli ya kulisi le o le alo go fa o ga le o ai fa mai le kulisi ya nga ngola ya la ye lo ngoa tonga balaula ya chunya nga le lo ala chunya ai nga tulisi ala nga ola ya le ko kongo le mako fa nga ia walwakwa ia kasenge wo akwa ia kase e fangale ia uncles or aunties ile mako inga le ai ngolo kama o ilo ile ai nga poko le ngo ala nga le ala e o me ala ile so ko el wako sa mo ala alo kulisi ia la factory wo le nga okir ngaka ia ko fangale le wingo from kala ngol nik o ingala nga mafu ala o nickname la nga o kulisi o ngala ma fu bela nga kapenga la ko pa u alu yo ya o ma ko sau ma la ko pa ya al vai la woli che le peor nga ka fo ile le balanga mai fafo ai sa wa so o me la nge fa ale nga o fe al wa ya nga sau ya ia lo wo langa fo ile kup wa au le turning point o lo wo langa o le turning point o lo wo langa o le aso nga mali o ile ko fara o le turning point nga o lo wo langa o le va o malo kwen fara o le close o malo kwen fara fanga le o foi o kwen parents nga ele kai me o la kiki ai o le upu le so kwen barang fai san ai makua e fanga luenga pa o me o ke manga o ya kango fa kau nga sa paka ma sa falawa a o kwen fara o lo le ya me manga o nga o lang fong pia so nga o le kusala o le iva o nga o mai la wa o nga o mala wa o nga le iva ungu fanga le o le li piki fa ko ruai nga o la o school certificate o le mali e foi la o le kai me le school si fai la lo wo la nga ko kongo o sengato Josefo nga fio lo la wa mi o mo wala ko nga me foi le o detention fa so a ko fa sala kuai ale kuai o kama foi le e a mai ala ko inga ia ma ko pase ser nga kai mi a fual pase se nga kai mi fa nga ngal fast food singi o le la fa senga lo ma vo fa fast food singi o le fika ma vo fa lo kama se food singi le alu ya pia se food singi ya pia alu ya la fua ko se food singi ya la fua ya pia ko se food singi ma ya pia alu yu kai ba wala ko sala la alu ma vo fa lo kama kai mi la se food singi le pase se o le pasi le pasi wa fase food singi Koru se furu senge koru se furu senge le au hoga ai fast furu senge pe limos furu senge le pole baru furu senge la u fengal wenga fa pero lo ma fo so le nga le alu ya pia yo bolole lo pe fa alu le au yo me la nga fa los furu senge le alu ya pia los furu senge alu le au nga le se pase se ai u su ko longo fo ngo folo ilu mo fa lo asilo maku langi la me se la u sanga to Josefo le mal mala mai la asilo maku nga mo fa lo asilo maku nga ngo ya lang pasanga ile ala mar pa ole au e o kamala nga ka ngo folo manga akula ka mai ki foi el ka eu ole so su senge nga se fala fora patis mas so su senge nga ole mela wa kupu wa ma sangi ela ka mai ki o me nga usu ko mai ka mai ki ka eu foi le fa ka usinga morning tea foi le falo la ka ke ngo fo mai so e kami mama o nga ka mai ki yo so le mai fa ko fa ka e or ko nga mela ale va se coupe or ka mo me se ka me so ai si solo ilu mo falo lo mela le mo foia e ma kwale lo e ma kwala me le foi
na e fa pe la ko hui sole o la ka lo fon ma ko sa la le le yes ka mai le o ya o me la nga ka mo fo ile e ku o mai le o nga o la mo le senge lo ka ki ka ya o nga si lipa o ma nga me so le ka ke ala ku fa ka wela ka pe paskaleki nga la ia lo la ka pe paskal ka mo nga yu ko nga ba o fo ile ka mo vo ile le pe se la mi ka lo o le vale ia e la ka ma a vo ile le special ala ka ma ngale fulli ang ile se solo le pe paskale ala o solo ba ka va pe poki kilo mo si ia ko fa pulo ko ya ma kwale lo ma ko fale ia wa ma wala ko nga me fa alele wo umar kamba ngale ai se va pe le o nga fa sala ya so mo ngor ko ala kula ile pe o kama vo ile le ile pinge vo ile pe o pili feki vo ile le wa fa konkongu ka mai ki fa konkongu ai se o kama fa pe wa levanga ile o wa kama makua vo ile ia ko nga me la nga ai ma kwale lo se ka mama se ki ngar bele ko pu se nga ko Joseph o malola ia le wa le ko fia manga o lo se Joseph nga ke le me o le o ngia o nga le kalengia kama a fai a feleki makua o ki ale a feleki laku ila kapi o ki le la kapi ngal ngofo se Joseph mai sole ngal mai mau o ngofo ale avangole ke makua le mo so wa nga e sili ai o lo kausanga muli nge le ko kali ao e ko le ao e o ko nga bela nga ya chole o fa ia le fai nga ke le si ao pe o kala al polo fesa pe ya o ye ko ngi al pidi ao ai ke le si ao nga ya le mela nga ia nga fa pe ngala ia fa kongulola ia le o usanga le o bo kwa ke e sanga to Joseph ma ko ke le ko manga o le ngali ia wa ko lo si le ngale di nga mai ya apelo yu ka sanga le o ngala sanga le nga fa pe nga o nga fa le o ngala nga fa ai o lo la wa o nga ngali piki fa ko lo la senga spulu so ela ngi so nga yuso la ma ko ke masangi lo la yu ka sanga le ia kama foi le alwaku nga vasenga spulu o ke ala kola nga ia e la ngi se nga yuso ia nga fa pe nga ma ko o nga mai I mulvai la la fe kau ia la o la wori nga I nga so le kofu ko makai ka ia nga ia ko ma fuka foi la ia le nga ia o nga la sa ngeli che kulo wa ka mai ke le mama ka mai ke le mama ia po ka mai ke ko nga kofe o lunga la inga le maunga. Ia o inga la nga makua suia a koa ia ka ngo ia ken meke nga. Ia po kalementi nga. Temi la nga pule a onga sko ingo falangi pa kele falangi. E fau fo ila e mangko I sanga to Josefo. O le kaiminga ua e ko I le iwa lua. E le iangi kenge. Ia o le iwa kolu loa la. Fa ko a introduce ko I lo kenge I lunga le senga sfumal kolu. Ia a o I la sangeli. O ina sa ngele nga fa pe ngangi to tiu sa ku ya kenge se me le ipa lua ya nga sawa ma senga ipa ka uru ma senga suma lua ya ka inga sa el ko lisi fo ile ala ko ila le ka o le campaign o le form 6 nga e o ma ya ka ma ki o ya ka inga ile se form 6 sa ngele nga ka ya nga la ya lu winga form kalanga wa ya ila ma kenge ko ko le o le wa ula pe fo ile fa person e man ko la nga ma lisi mu le bai ele ingi kenge nga ya o nga wa nga kamban me nga ya ia wala kurola ngofo le e makenge ia mo molo ko nga me fo ile le ngofo ai pe mangeso le ngofo fo ile wale ngofo le papso e fo ngofo kenge fo ale le papi kenge ko ngol vasenga ia mola me fo ka kere fi ngofo o ka fo kenge a sa ngofo o ka fo lich kamba a su fo ke si ele su a su el pico ai ku o le mali la nga o le ale winga la fo kala nga kurola ia le nga ole ia ole vasenga fo ila le ia 12 ngo ia o le aonga la keiminga sa faile la ko pa mo e ala pa mo le aonga ku mai lisi ku ya o lisi lai ku fa pe o le anga ile ku le ia le afu isi fale aonga e me ile canteen o ngai e mo le mo ko nga fa ia lisi inga nga ia nga so ia ko nga ko fe lo le aonga sa gele u ka ku o le mela sa u fa ia vai keimia o ke le sa ula le pasi ai ile awala alo e kolosi mai ko ma ko fale oso me anga isa gele yo ingala yo kama foi or kaiao ia kama foi la le o ke lo e farka ele le aonga yo kama ngale afifi o fuaonga kongi ku kongo ia pingi la ka ko aonga foi mor kinkanga la isa foi le yo kama la nga fafao ia kama aonga o ka se vai ai fangale pengale ko lu ia apia aonga le ko kongi ai se ame ko mo de ako ya alu le ako le aonga
ia kau mo ko le ngala ku ka ele se kulo ka ele nga ia o mole nga ka ele nga fa ele ula ulanga i ku nga ia kai mi nga o me ole ula i ko ngole o nga ia fa i mole ula ulanga i ku nga savali mole fa ia o nga ai pe o kama o le vanga o nga yuka sa gili wa fia kama makua solo nga alu nga la vom kala ia al wala ia le ia ole me ala wa kupu nga ola kai mi o makor so fa ko lo la school si nga baila ele la ko ingal ku pe o ke ko kongi la school si al wakule ko kongi le school si au le lo po fera lo ba nga ku pe a kama foi de kafao hange ingo hange kwale lo sko ingal mela ku pu au ai chole al ku pe ko kongi le pilia o school si o le mela bo ale ko kongi lo school si ele mo venga su au le mela nga ila se kasio o li ila se kasio so ele ia ruako la ile haonga wo umalanga onga wo umanga nga failanga school si o kapala ngala ko ia falang mai ale ngole ni so ya ia melanga nga fai chalo mai le ngos kapala o so su ele ngol ka kale ole makau ki al mahali helon walu ko fika ngalo mafofa chalo pasi ngai la su engale li ida lo nga winga mangui ele ai hoke o la ngai lo ngole ya lo ya ke lo la me nga fai nga o ka po ya nga kutsi ro ngor pe pa o me fo ka o fa se uma te fa o ka ele ma fo fa wa usa walu ma fa pisol o nga mo ave pasi skursi ale ai hoke ya osi ya lo chori ya vanga le ngofo ya lo vanga lo winga mo ya o ilisi kai mi yu ka sa gele wa fai ale le assembly ale a Fai le assembly ale aonga nga ela nga yuso la nga mai kau wale la o nga le aonga o ki lo mai ko le assembly sole nga o nga ka ya ko lu pidi o ka ya o ma so e fa ko ele o ya ile ia ai ki lo ko nga ko nga fa yo si yo sole pe puso mas ka mai ka nga fi vole puso mai ko nga fa ya le me wo fo ya o sa wa ko o ma fa ya o nga yo ko mal pule o nga yo le assembly o sa wo yo punga ko ngol pa mo le o nga lua ngai makua mo hol pa mo nga se i mai makua mo ya eli u ko nga fa ya ka mo fo e ku ya mal au lua ko nga fa ya sko inga nga pusa ya mal ka mai u mo nga ya fa chole e vela e nga va ko nga solo me mo sia wo li ya le va ya mo ko nga ke mi o le u mau ai lo mau ngai uro ngale a nga suspend ai lo mau le luba yaso o ngala nga fa ko ai lo la ia le shi ki ngali makua fa le ko ngunga la wa mi o le a nga a mi ko lo ki ngai ru ku le alu la ko ngala e pisi la ko ngai fa ka nga la ko lo la shi ki ngai la ku la shi ki ngai bre manga ku fu ile le ia ai nga le ula era ku alla se ma fio textbook ia fo fola mai se kai mila nga ole pule a onga la se kasi fo ia o ka ba palasi ang ilu mo sio ki nga fa mai ia le api le lo san le fa pelo maku ayo o keling mele ai ole api nga pa ki nga ole ali ia nga al ma fia lo textbook ia nga mau e fo sia ka kolu fo ele kolu ka fo ia fo ia onga nga sa makwa o makwa le fia ma fo fa wa se me al pa wa do ka le ko fia onga ia ala winga fa mkalang sa wa ila ia le au kausanga la le iba fiku fa iwi ulola ia lo kausanga la nga o le iba fiku lola nga maliu e lola sio kwen fana le iba fiku o le turning point a ko anga o langa ia sio kwen fana e maliu la sio kwen fana wo fenga wenga kai binga bon mare ko ke chao ai bo ke o fore mo wor nge ngan wenga ka mo foi le fisili me ngai ula le ai ole hang yo qualification mo le ngai au ole NUS le ai ke le au ole NUS me o fe ngai ngaka mo ngaka ba se ngasumba lua nga o male ele umbala ka school si ya winga fam kala al fa ka va ai ole nga mo wela ngal wenga ola ngal wenga mo muala sa mo nga o fenga wenga le fala inga fala inga la ka o le sales restaurant o ke la ngonga e lo engisho o ko le fala inga nga la sa mo ke mila nga o le ka wese le fala inga nga lo mal waterfront o ke fenga wenga la inga ai mo wela ngal wenga inga o le fala inga popo fonga fo la al kausanga fo ala nga la o ko imbe fenga le nga ku le container inga
Whako a lonche ala i lo le whalenga. E kua malala wa o ngai le asonga. O lai kausu e si urungari i a ngati se la ua me runga a fesili mai lo male whawhinge i a kia. A tama, o e ke fia whainga luenga o whaku. Ile alea. Ile la unga o me e runga. O whaku ia okei. E lima ka alai ko kongi e o e la u me e runga. O aula, o pe lima ka a sole lima ka la ola te kupea. Ia la mela nga whai. La ulo ma me runga o ipu o pusa o me o whaku ala ale me kau whai. Wha me o whale inga re kau kakala i. Wha me o ngai, whaku olo kia oma. Wha me ia watu lo tu toni e lima tala. Wa a sole lima ka la ngā makuha o whape whawhekai. Whawhekai o mola ka lima ka la. Sa wala ia le whale. Alwi ngā le whamkala. Ngā ole kengi o umarola wa o ngā ngofo le whale. E la se kasi o usola te kulo lea la wa o ke i lo ke vai a kunga. O lea lai fai fe au, kai mi me, ngai fai fe au i o New Zealand. O ke re kahua ko le ngos fai fe au. O lea wa o ke i lo vai a ko le pasta mai ko inga i o. Kai mi ngai. O lea usola lea. Ngā masangi rea ngā masangi le ko ngā fai. Ko ngā fai. Le fai ngore o le ko ngā fai o alo anko. O aura o ke o lo anko le ka maloa. O ko inga le e kau le ko ulu lo anko. So e a inga la i le ko ulu lo anko. O ke a inga lo anko. So o le mafu anga la ngā re inga ma fuka i ma le uso le. Au si uso la le. Ka ke ka ua ngā kaimi o le whai au. So le lau sunga le whai au. O ngā e le ngupia e le ula ula. O le kaka fwere kau sa fia fwoi leo winga o le kaka. O le kaka fwoi whai kalamali. Nga e la lisi aso ngā whangali. E mangkua kai e yuka le wau. O au lau ke fia me whaale se kulou o ke fia o ke whanga. Whangari whanga. Kuri ia ka makuri pua ai vau. Whanga kere lea mea ma lea mea. O le kamalanga. E ua maualar koe ngā mea ngā. Lala whailan manga ruenga malau kamalea. O maua. Ma kala ko mtsunu. Wale pua. Ala le o somo. Whaku whea. E o tole ia umanga kolo. Ia se kulou ia whaingo whanga whapupu. Ia ngā tole. Ngā mai e vele ko ngā whai e mo whaine mahau mo mara kapalea. Lea lai kala ila si whawhea ngai ngā lea. E o mai le sola e fiu le ainga su er kanga whangala ko pua. Au ngā ua mara kapalea. Ia whanga le ia. Ora ngā ora tole. Ora makua maali e kere. Ia alo winga la whamkalanga. O saurola ia le kai e whaine mako whaakau. Ale whaakau te mako mea ai. Ora kai mila leo whaasosoro makua ala se o kwen whara. Whangale ma se o kwemba. Kai mila leo leso i fuala ua. So, o sauro i kai a pia, maua maila ulifi ale ngalo ia, ule ungari i leo ngali whare inga. Ai ke ofisili maila whawhinga e kia, po whelmo ke ngofo ia, o whako, o hau ke ngofo i kai ka wese, a whamai, oi, ka koaku la. Whesili maila, tala, e whina, kusi a kono la, kuai, So, e lumala i le se ius. O kua lola i, o ilanga le whalo le mako a inga la, o ila i isi kai me whaima usau o whamau kuai, I kaila lela mafua I lola nga o I kai apia. Whamalo markala silo makua le kia. E ke whainga ruenga. Whaku whainga ruenga I whia. Mai runga I. O lala o meo ke ala koe whai runga I. Sao e ke serve runga I. Whaku ia maha I. O lala a whelau ke amaka. Amakangi le whiafi. E maukuanga o lako I kai apia. A mo se lau maa mo. E pongi apa e lengi e whai ai. E whai ele lancha le au whainga ruenga. So le fiura o whainga ruenga whakari la ko lancha. Ala waka penga la o whainga ruenga kai. O Philip tole ia mali. Whai ese kou saka mai pao I ngai ahi ange. Ala wau le la whainga ruenga. O amaka I rola ia le so o kokongi mo muanga maua. Nga whakau ngu o I rola melanga mga oila si o kwemba. Whakau le alanga paka. Palanga whalawa. Le ngaka ele ngā ia marifang pia rola si o kwen whara. So whangali ka ke whafkai e le tua whafkai le lii. Ua ka whainga ruenga la la vai whiola ngā kaini. Ia ruenga la whamkalanga. O la unga ruenga la lenga unga fwoi. Unga fwoi ukai wao la ima mao kele. O ila ia pia. Peila o ngā ua a makalonga whe I lafi whaasoro a kua mea uma. Kangola e imagine mo ka fwoi le sau mai uka le wao. Ngo fwoi uka le wao lusu whai kula. Fiku asol mai aso. Ai pe e mamulu mai kai a pia. Pe or ka fwoi le mamulu mai mai whanpui pui fwoi le a. Saura I ele kai a pia. Ngo fwoi kai a pia. Wawa ai aku le au leo langa la lai ai. Ia so mai le au soi. Ia o ngā kongu ala, ngā maka I rola ko ngā o langa la, ngā whainga luenga.
Mawar ko kongi kama foile le fai mai ki nga ka ave lu su kala ai lu swa vai au mari si vai ula ula ingu pia ese isi ko nga me lo a maka nga fa nga o lola ia le point fo ile a fangale maliu lola ia le masuk kwen fara o maliu la sok kwen fara nga o kiro a ko ia le mako a inga langa nga ia le grudge nga ia kia against lo kama mau angko singa ia makanga ko mako ainga mafua mai ongo o le mafu fau ha usa ia o le upula le kelenga ula foa ia la ko kama foi le kala ngoa kai ka yo kama mafu fau fakali a o ko pe o makua ko ke baba ai pe o makua ko me le fai so ia ke ba ele nga kai au ma il ko nga me la ko nga mafu fau la nga mali roso ko fa so lo mafu fau la nga ia wo mali ka ka e piko siri nga lo fa ia ke o lo kilo o ma la ka ka o mai le ama si lo fa ia kai ka se fa o ka ia le me wo o ia mafu fau asa ale nga lo ia kai ka so le o le lo fa so ki nga ia kai ka o le o ka uso mo ko fa fin e o mo ko nga mo e se ko nga ka lo wa vali ya ko melanga nga yel uma fo fo nga yel kai mirnga a fai ko kele lo fai kia o le woki ka nga ka lo fai kia o le ma si o ko lo fai si o kele ko ke a si o ko o le a lo la ki nga fai lo nga o nga kai milanga e le ka winga o se Clement nga uma ko kai milanga o nga ka we o Clement nga o ke minga o fai nga lo nga o le ngoanga waka wa ya o ki nga le ka wa wa ma lo la me o le ko junior pe ki nga awa chei lo mar me wa fa pu pu re ngo wa chei yo chei la nga o la ya nga yo chei tulisi o ngola nga e lua le ke a lua ila ke minga o Clement makwa le lo a si po o Clement ngisi o ila ko nga makwa o nga pawa nga le o langa nga la ko lo ye ke o ke mi nga wa o nga a se upu ilo o langa nga yai le life ko ngolo ainga le life ke mi ngo fenga lo nga mangisi o mea ire masangi e kia e o foi la ngisi o ila ko nga fa pe nga mafuka ya ke mi ngo fenga lo nga ele mal malama ya u ilo o langa ilo ainga nga o ke mi ala fenga lo nga ele mal malama fo ya ilo o langa ke mi alo ke a nga ele si se mal malama ilo mafu fau nga o mal malama ilo mafu fau se vanga nga ila le tua nga ke sila fia o ba me ilo mafu fau alo winga lo fa mkalanga maliula nga so ko fara fanga le o kele kangi le ke mi nga ai ele ke mi fa le nga averola ilo long kingo maliua nga o le mauka fa ale e ke o nga o le po a ko ala nga o fo nga fanga le ko fa so solo ma ho fo ngo so ko fara o nga o kangi ai o kele kangi ke mi fanga nga o kangi kamore kangi nga o ye ko po sa po ile kamore mo bo kilo fa pe po kilo ma kangi roi nga so wo kangi nga fanga o kangi nga wo misia so ko fara pa peso le sa lilo yo mangaku ai longa ole alu ngi fanga lo ka va e wo maku nga ke mi pat ile ma fo ka ika fa ale nga yai e ma fuka pe ya malako au ka nga o loku pe ngo fa ku le langa ma ko e loku pope pope a ko ale ma ko ainga ole makau ki ala nga me al winga yo fam kala nga so ngo kangi e la nga leva yo ngo grieve le maliu o so ko fara fanga le e o kai mi ngi a mention a fanga kala ngo ai fu ile e tia si yo maka va ai e lo ala so ko ru ai le ku nga fanga le ile ku le relationship o mo so ko fara ai ole mafu angala lenga tia so maka kai mingi e ele mafu favore kia o pola menga o le fa o rai ngai nga kai mi o le feola pola menga o le fa o rai ngai ia fangale ko e alu ngai o kala testimony o langa so le o langa la nga o nga kai kongolo ai ngai kup kupua e o tangata ar kai mi la le wo fengal ngai o le teenager o langa le wo o ilunga sfurfiko ko sanga sfurfiko ko sanga ma liu so ko fara o le sfurfiko ko sanga kai minga o le mafu fawa o la yai o ilunga se me o le lus fu lima lu fu wongo lu fu fiko ko sanga o lo mafu fawa nga o la yai kai minga o ko sanga le if ko sfurfiko ko sanga
a o lo mafufau le makuanga i runga i o lo mafufau o kene i whaiangi a mionga se sifurfi ku kausanga e se a ua miole o a mionga le lua se furu le koru se furu kausanga le o ke whaia ele mentality la nga uku ya kia o nga foi vai kai miole rough fo i o lo o langa nga iai le winga e fam kalanga le rough nga iai mo le me faale le e fia mo le me faale le fakupu misa fusuru ngale awala fa be besi o for kalapu pisangi yo ko kongol mako ainga ko kongi kau ese la inga poko mako nga vea umangi fokuri mango le mako ainga asia ongola upunga ngalafo le woki nga kai lofa ya kia o ko umba ye le amsisi o ko e lofa ya kia wa ola melanga nga fai o mentality la nga o mafo faunga avea ia o makanga ka fale lo ngi fokuri mango so mako ainga wo fale ke a me fai o so anko la le so mako o ka ma o yo sa o mako ainga o ia la nga o sa o mako ainga le aso ifu sa o kai min ngai la so ifu la sa bo ya le wi ngor pa kala fale li o bola ko nga me nga a kupu angi se meru nga ba ai vole linga kulisi ya ya bawa ya le li nga kulisi ya nga kasi ar kulisi kongo pia nga wa ya bola nga yo o nga ai ni we o ngi kongo le ai yo o ko le falo le e ko kele la ngi so nga yuso e mal ma vo ya o mala wa bi o nga kai mi ya nga vai kai mi o ye pa pia vo ye fa ki fanga nga yo le mela nga sa fa ye nga o le mela kupu ya o ka ngaka fo i le e fia ia ka ngaka ma ku ke ingu whakasi a o lai mau le me whaale le a e whai mai se kala ia ke au se kala ke whi me ke au a le no ke ukere o nga e ke uke wa se ilonga o nga le ba wengi sio kako se ilonga o nga ai o kai mi ngaka ke whaalo pe o ka ikartem neta vo i le e o al purfang kele hilo se purfanga male hilo chole fe ngo fia teo uma ya le winga fam kalanga o ko nga melanga au fanga le winga lo langa i runga le seios e le kai mi nga alu fa ale se kulo wa e lo o langa ele makua messed up le o langa nga yai o fa kupu misa fa kupu bebesi i le mea ma le mea nga o le kai mi fa ale le se kulo wa ele fai ka anga o le olanga o le mea la usa fai vai kai mia mankuala o isa moa o le malwanga e konu a truck se o ne kanga kai o isa moa o le malwanga o le longo ma e mal masurumu o le masum ia le ka ko lo umane a el masum o le masum e ke alu o le papo ia koleki o la mea la nga sa fai ia vai kai e kuleiri si vai ngai malwanga al mea usa fai e kuleiri masum au kanga kala ke alo kuleiri masum kanga ka fu yo mai va fai la e la isi au wali la nga ala wafkasi o sa boa nga la sa boa la connection o kabala nga so e la ka mi fa ale e isi au wali i lisi fai ku yo kabala nga ka ala ku nga ya makuala o la ko nga fai ku nga o masangi mo me maluanga a kala kula mal fang o mo fang malo si ave ala ko e o mai la kala au mai nga o le mela nga sa fai suia inga fa pe nga ya ila i kaya pia se kulo wa o la mela nga sa fai mol masum o la mela e fai o ke alu koleki mai o nga saula i ele kaya pia la o mela e saka le o malonga saka saulu alu ko mo kembila nga o ele oto swifi kai le reef o ngala le reef ia le papia nga sa iai o kongula nga ngofo ngofo la ile kun mang pongcha pe o mea au kapong vale si kulo mea ya ka o si ku mea le ang sala ngofo la ile nga akula ile le wali o ku va faila e la ke me fa pe nga kala nga e fa mai la fi mo se drugs vale ma ku ma sangia la ku me cocaine ma mea nga i fafo ya o mea la nga hit ile wali so o mea la nga fai e ku le i va nga ia fanga le inga wo le affiliate la nga o langa i meka drugs o sa mo ya drugs ya sa mo barwanga ya mushroom ya malelongo e la ka mi fo ile o songa fai ala nga songa fai ka nga ka il mushroom e vale ai ma fo fa
ia o kaika ala ua maua ko nga poko fo le poko fa la langi fo le lo le fika le ele so ngai awa le pingi nga fa ipuki ke mai ai al fa mo ke ro ke malo si ai ia le winga la fa mkalanga nga lua ia fa pero o langa i sa mo nga ele kai minga nga lua fa i sa mo nga ko kiki loka ia u sa mo ele loka la me ia nga loka la u ngore ngoi lunga me nga fa nga lua ngai alu wale lava ia le tangalu umar ko kongi ya ke longa me nga fa nga lua ngai fa nga le ka ke ngofo ele se me maka ngofi kai mil ngai pa ko pa ia ngai al mela nga fai wa ula ma se kasi o so ngai ia nga eskama iki la ele le yo eskama iki ko nga la kapi va nga le eskama ngofo falo le fi au ia al mela nga ka ngofa o so ia wa ula se ele kai mil nga e sa wele leila wolanga le leila wa mio ele o mianga pia wa ele anga lo wolanga angale ke sawe ke le ngupia mo wa ngupia wa ula wa ai maluanga ole melanga nga kupur ko ke lo kupulanga nga mako mafua mai ongola meanga fai ngau ka ora ile fa so la ka mare nga bao lo la ile attack lu ngol fole attack ka mo we la o mai pia fai le mai ngunga lu ngol pa o manga vange mai kupe nga yai ngoi lu nga ya ka ma fo ile le aki kilo mai le po awe ke pisa loa ia ko nga me fa pe nga le langa nga sa ye o sa bo nga o ala ia le nga fa pe nga ka ofia nga le official le ia umala ia le ia mankuala ia vakwa I o lo fa ai ar kai mila le lo am ko ma walunga lang kulanga ile malo o le fa ai o le nga ka nga o ko mai ma walunga lang kulanga fa ai ko kongo le malo o le fa ai ua pangal pawal me chot ngal ka u vale or fai u ya oi mai mau le fai o bor ko na me fai mai ka nga ko re ai ngolo ko ma cholo mai mau le fai u ele ai se me au ngai ke fai le ai se me aki ya er ka ko ai nga ko lo won lo ai la lo pa le lo po e ke so ya yo cholo ale ko fo al wa ku ni se o anting u sila malanga ku sa mo okay ke ai nga ke ngofo nge ru ale ngofo lo anting am ki lo me abalu au vai a po vai se panca ya oi chon ngal power me chon ke le me alif ko ka fe no ai fa me peso vai a se panca ke le mal ya nga pau nga ka me ngoro ko ka piki lu ngol ya afula ala ia je kulo ele ko va ye antinga ya le wingol fom kalanga fu ile le makau kia ke lo le alu le mafo fa wo nga o le mela le ngai u ya o sa bo nga fiu wa ia le mako nga fiu wa isho anko le ya o sho anti e o fa isho ka ma ngisho le mako ai nga ka mo le au le fi ka u ai le la ko fa le ala e se fa au ko ka u ai le la ko fa le ka si al ba ke o si ai nga so le i vo ile e le ya se so e sa o ka ya o manga wa ka e ange se me o su ka leanga nge se meio nga o mea leanga ma mea kai ai le mangi me foi fa mau ku se mea ke ro nga o ni si aso foi le nga malanga se anko I o sa va I le nga luenga le malo ai pa ka vale malo ya ka mo foi le sa le vor pouco ko mai ko pikirki alu elang ki nga vo pe ka mai lo ka vale ai mo me le lo ave ka vale ngal ko ki le la ver ka vale ko ki o ki ni si ku e sa ko lo mai mo boni ka vale ia mola me vale le ko ro se anko fo ya o se anti ya e fa penga o ke fa sanga kaua e si fingi ke le o fa makalanga e ave ia lau le ngofo kangi o si fingi e va ngale kangi o si fingi ia o ma o me fa ia e le ngaka le ngawo ko ke le la lisi va nga e fi fai mai ba kwale ma fa ia nga fai mai ka ika nga ka mi le malo o le mafu fau nga ia ala fa pe ka ika la sa o mare ka manga ka sau ko ngofo la lo mo ko fa pe ala ele me fe kai be ke o ele mo sa o me o fa ia ole ka ko ngofo nge mo ko ki kilo cho mo kwale ma fa ke le ka me nga fa ia ala winga fa mo kalanga nga baila ia le o ir kai mire ko bua e ala yo le tin e chalo o langa nga o lo la ile lisia so nga nu la ile lo anti le ko ro anko fai mai pe kai mila le o le fai ko ta vo ile asa mo ko ta sa mo wa fi manga o ngele o va nga so se au wala e se au masa mo ai le yo be kala mo mai al me so le ya
saungi o ele la alu o fafo ke alu so no manga ya alu winga lu fam kala nga mai lola ele lo anche ko lu pepanga o mai mo anga nisma manga nephews mai longa ainga ya ai o vai la le pepa kasi o le pepa ye kasi nga fa over mai ya au mai lola ele o pepanga fiol out o mai ngole au vai nga ku u yai au le pepa kasi le kau pepa kasi ia kala ngo alola ia le o anko malung ko lua ka ma fo fo po o isi ku o ia ai ko foi mai mala u kamba le sa o le ma ko ai mo chot ko o ai male ri ngai ko le ko le li da ia o chot ia o mala nga ku se malo u ngoi ko o le mema ka u kia la le a verola ia le o me ia mo ko le loa ai o ma mer kai ninga se i mai le ko to le o ngoa la vai nga ia nga kusi la ai se mai alo u ngoi ko se mai le ngoa ka mo sa o ko i ia o manga ke o fa mai ka penga mele mal mele fa mo ke alo e fa lo ki dia mal fa mai fa lo cho mai fa bar ki dia le official le ki lo official le e fi mo ko ele o fa makala fo isi me anga fa fo enga le official le ai o fo isi a wali inga le official le ka ma fo ele a o le solo ko kongi poko ka mai e fika ko kai me mori pe ka ke ia la ka cha ke ki lo la ngo fo mai lo mo fo ele ba ka lo mai fa pe ba chot yo fo le e yo ko ngal wenga fa ia ko ke fika nga be aso ko kongi o ka ka nga ela se kasi o so po ali il malo o kai me lo so wengi si na ma ko fe ka wengi si lo wengi si la ga bole ko le ka malo o fa lang ko kala ke ngi si alu winga la from kala ai se la lo ngoi ko nga sa la mangui ai la lo ngo ai le mangui ai ngo le si ba nga fa ia le o me ka penga la ia le la ua fa ngor kilia mai I uma ma fa mai lo male upu ba soli ya saungi o ele la ya lo ngi sila fa kula wa bi fe mai ke alu ngi sila alu e ngi sila ko ngo so ia lo wala alu so e se lu manga I o fa pe man ko la le fa me o alu ngi sila au se kai mi mo le o le alu ese ai la alu ese me masa mo Aula ukala nga fayo kere fia lu se me masabo. Ngo fia sa mo lo lango ko ngo sa mo. O sa mo le atunu e pele ya te. Amol me le yo se me le ngo faia mo sa mo. Nga o me ka u vale ai ainga ka u vale ai ma atunu pe or ke me o ko ku li si sa mo pisco Al ka u vale ai o le malo ma le ku ngo mai ngo ainga ma le ma se me o nga fa. Al winga fam kala nga vo fia ya sa mo ke lo fa je wo ku o ke le fi algo se me sa mo ya ai fa mai kala le va nga o ke alu New Zealand ma ko la o ke I ka New Zealand ma ko nga ke ka New Zealand po so ai ya se ma ngai o New Zealand ka mo vo le lo kilo le o va le va pe so ma ko ma wo lunga le alo le la va le o lo ma fo fa nga ma wo lunga le alo la va le va pe so la me ko pu pa ke va le lungo ala ka ke alu I lo nga winga chole uma kai ka mangela langi ya alu winga la fa makalanga ya chot o sauro fa ilo so kinga o makala ngo ma so kinga o fa ma so kinga e ke usan alu o so kinga o le lo fa yo lo kinga ya al me o lo le lo fa so kinga ya wa o ke lo fa so kinga ya ko nga lo fa fo ile ka ko fo ile le lo fa anga ile kinga e mo fa ya so kinga ya sauro ko inga te ka mo sauro ko inga pe le sumu vo ile le file mulu so pe ala sauro pusi vo ile la file mu le sumu ngal ko wa ko le pusi o va ko ningo ia le sumu ale venga la from kala o malola ia le va ko so kinga va ko so ma I love you mama la ingu ka mo volo wa ma ka venga fa makala mo se silanga fangu la ingu jo ke lo fo ya ke alu yo al me va ko ma ke ofo ya o ko fa me ya o ke alu New Zealand me lo kinga va venga ko ave se uma ko kongo sa mo ska mai mea fa venga ko ava ko ka nga ka ole ko ke fa mai o ko fiu ai o me ole fa I ala ko ave se uma ya sa mo ska mai mea ko kongo New Zealand le me kele
ela ku sa mo e male mo sa mo ale winga ola kala le fai ola wa mi ola fa fenga ko fai mai ke ola ko fiu la ko abe senga o sa mo sa ko fiu lo pe fa pe abe o local for pui pui ala abe o New Zealand abe o ngofo New Zealand son alo ma fo awala ko ke surprise la ko vai mai lo ngor TV sa o lo ngor most wanted mai o New Zealand so le aka so kingam ki kilometro me san sui la wa mi san ku u la wingu san ku u la hula san se ku se alofa mai lo kinga alofa nga yo ke dai ki ya ko ke pole ma ke alofa ya o ya ka alofa ya ka ku so ya ku u lo fango sa mo ku u lo fango sa mo ke fa ko umbale nga po ke de boy o ke le mo le nga po ko olo ma fo faula le ku se lua me nga ye kia o le excited o lo loko ma ko popole o popole pa ule ma sangi ai ka ka ia la walu ia a ma ko ka ka ia la alu o le uso ma ku ala ko inga longo lua malanga fanga o fa peso pe anga fa kasi anga o vai ka le ola ko sa bo anga pa anga o ke le ma sangi ka le la walu ia a ko la alu ia saula mangiusila mangkuala o ha uma ko le lo ha se me ka o se giusila nga yai la se kasio kama ki o fe al mako ai nga malanga mangiusila ko e fo ia ko sa bo o makala ngo le marka ka so o fe o giusila la ngai fa me o i au ki langi nga o yai fa ku o le ala le se o ki langi ma mangele o fe ia mangele o fe au ki langi se va au kai pol le malama ai akala u ka male ma soli o mangele ko kongo au ki langi fa pe au e se mangele se au ki langi ya banguala ele ia ma se fa makala inga o mangele le la alu ia yo ka ko fo ye ma sang yo ngisil me ka o mangele ba wal mele lo ma fo o mangele o ngisila ia kilo ia ka fo ia la ko ngisila ka kilo manga aisa fo i o fa se nge lungo le o ki onga fo ile le mangingo ia fa solo ma fo fonga pe okay ala ko ngi fa se le lungo snow ia o manga ki e angele va afi ia ang sa fo so le mo me vele le me vele le fo ia ngisila ia la ko ai de apu ai strawberry kele o mau fruits la ko ai ale ma fo faula yai le ngupia le yai le ulaula le yai le kule mushroom le yai o lo ma fo faula fa pe makaukia me ala yo le ke fa lo mo ko ai mo pati e kongo New Zealand makaukia o me ai o fa la wa sa inga e makaukia wa kala ngolo me kau ko mai si me a speed ma me anga fa pe so le mangingwala la ko fo mai me anga alu ese mo lo masabo o le me piko sili la lenga mali e kia alu ese me masabo man ko ala ka ke savali le vale le man ko ke mo le fa mo le fo ko ese me masabo le la ke savali o kai me la ku e lungo ske pu ke lo nga kisi le fa ko fale le lo sabo o ku mo kilo ma fa ko fa ya sabo la walu ke le lo po a fe ka ko wi ya alu lo lungo le vale le la ko lungo le vale le mala mai me la lungo le vale le fa makala mo ile le mea le kemi la take off le vale le take off le vale le ngal mo ingi o makama mau le au ka fo le me pala ai fo ko alu lungo le vale le o le me mali la ka mo le vale le i ngisila wala no kilo ko mo fa so ala se manga ia va ko sa wala vale le pipi ia nga i sa mo fe ko avo le ka mo le preach le pipi ia nga fe ko vale le ke lo me mali la nga ia o savali o fa ko sole ko se ke o ngai vale le ele ko tole le magi me fa pe ngo va ele vale le se fa o ka ele ma fo mo kwa vai ar ma fo fa tole lo ar kai mi la nga ka o le va ai mo li vo ye sole ma kwa wo fo le ma nga yo mo li fe la fi mo yo mo li ke i lo wa i ka nga ka va ko o ka nga ka papa e ka nga ka fa sole ma ka o kia ka ngangu mai ka ngaka o isalaia le oki ha ko si meli o le mea ya o manga i le mea sau ko ma ai ko leo fou la ka vai leo al bela ngai mali e la o savali mai o fio ke savali le o mar vale le o me tu di fio o ma fo o la ai ko ngol vale le so le anga le vai o ma fo o ka ko mo se mai cha bo
Tolo ke ofo oisi makakala kili mafofo valele lo umayo ya o kai kala ya luwa pesu ke ofo ngi alla te valele yo saurai ole melanga ye ngau saurola ile I mangile ngofo se anko ta yelo mafofo nga ya anu le shopping center mangile fa pe yo le city nga o kilangi ya kama foilele faile va peso le anu I ka city ya la ko shopping center mo ko wofo shopping center mangile o wofo fa peso le sa onga la le city ya la ke fa pe yo city le au kilangi le city le shopping center mangile o solo ko wa ofo ha lo fa so le ya ka ikari ya o ma enga so le nga fangale ngai masinga nga ngofo nga le fa pia ka boya la ayori la city ele mama hole fale mal city o mangile ya la ayori city la ayori city ya o malola so ka se nga pia fa ke ya ma sole mele ka or city ya chol ka ke mo chol ya ri ese mangile ese le o city ya reskai tawa o fa mama kai ko ngar casino le mea ale winga la from kalanga le ke le yor swinga le impact o langa nga ye kongo New Zealand o kangaka nga masangi ya ule onga ngaka ile onga kangaka nga masangi ya Samoa ngaka inga Samoa ele mal malama inisi o langa nga ye kongo New Zealand ele umise kaiminga ngofo ila anko onga la o ngisi o ngai complications la hiki nga yai kamala nga fale le se kulo wa e kami nga koru vai aso ngau sa wai ngaka ngalfenga le ngo kaika ya nga umalola ele fa malo markala ko do anko ye kia fa me sa nge kongilo po ko kongila po bangkuala o au ke sa me sa bo ke le mal malama pola nga me o po ko se pa wale po le ma lo ke ba fo o le lau papa o le po lau papa le po o fa pecho lo fiwa kilo le fale po fese va ngol fale o lai pu e manga o mia se lau papa e fa ofi o le lo fe po fe me la o le so e me se lau papa va me ko kongi lau po o fa pecho la le me le po wan ya bola me e fa me ko kongi le po le fa ngal wenga le se ngal wenga le kau su e se ngal wenga kau va ai e le ingi a kau to ye le ingi kope wa maka ga o ma ko pele nga chau manga ia ma samo le pocket money vo ile ia kamala nga ia ko nga mela nga e vangale ia nga bo lola ia le ngalwenga bo mo ngi jila le or kilingi le fale kale nga I marasco nga ba wa ko la ile fo ile ko lu ala ka sengi fa ngalwen kilingi ro nga kilingi ngal fale kale nga ia ngalo ingala nga kokongi bal malama lo meka o le pot to toni le mernete no fo ia fo ba e fia le pot ia kokongi la se la kala vai aso kokongi ale se la kala vai kama fo le kokongi le pot sa unga fulu mai pu salu le fale mo le va vai uma pe a ole ainga ai kokongi ala nga pot ia le ma fa le va pe okay le kokongi le mele ka ia o moenga o le poku ia le poku si ai ngore ka ke ngo fo aula nga angkole fo ia le winga fa mkalanga ia wa halu ia wa ia fo nga ia ka kama ko meso fo le ia wa so mo musula achori ia la ko kuli o Samoa iso inga tun ko kuli Samoa ia man ko ala lo sa nga usa le kota kusala sa ko inga le kota la sa ma pa was step ko o le visa la sa wa o le visa permanent residence ai le ia le mal malama ko hangi ngefu ko tendo ko kuli o Samoa kuli ko Samoa ai fa mai aso wa ko le sa o ma ko anton ola la mele fo hieri ola la mele fo ko solo mo kuli mai ola wa ngalo le ko fi manga o ya yo ko ma solo ia e mo ko la so anko ia ola fe ngal wenga le ia o manga ka mo e ka ungu o ko nga ko lu aso ko fa ke ke vale ko kuli ni chila ala ko la New Zealand ala ko la ngofo lo yo ilanga wo le wo la anko o ngofo la inga o ingala nga ia ila le finge o gaka la finge la o skoinga le or ko rua la lo nga finge or ka o mo kwa pau ka o sa mo sa wa lo la ye le I mama fuka lo mo gaka la le o ke ka u ko le ngor gaka la le nga ma fa so ma ka la ngo so le o ke o
kakala le le mal malama la le be le kaki la ka loko mala ka mafufau o sia wo ma fangala nga New Zealand ola kala la le ula fo ka ka fa kuso o ke fi o le loko le olanga ge New Zealand fa makala ko kakiki makiki malkam le wingol fa makala nga makiki pangale hop on board ka wole aka folau le loko le olanga or ka fo mo kwa ai malwanga ka malama ka ko le vanga ye New Zealand o ia la le nga introducing ala le kelo mo me o ngai fua mai la upunga lafu le la ko ngeki nga o le kala nga ula fo e jukinga fa fenga ko ave share ga ka masinge ka mo samo abe ko New Zealand le merkele mai nga lo volanga la ko nga suia a ko el mola ko nga me faalia o ilai o tauranga mako iai o taura la nga fapenga o ma ko nga bakua lis kanga ko ma ngalo mal fa pui ba ngalo ber ai kidnap le ringa mai le ringa sa ko karpi le methamphetamine le pi al kan ni ko nga fa ko apopo fo le introducing ko ole pi ko nga i South Auckland ai ba ko wala ko ngol farka abalor ka kala le nga ba ko fa mau ku ai ngala nga yela le lep nga ye nga or kainila nga fangal ile olanga ra sa uya nga yela ula au malo si nga yo AK47 nga ye ka ika mangku ala o sa mo o ka fi o le fang si kulo wa ilo olanga nga yo sa mo ole melenga ye o mafu fa nga wenga o ke fi al wenga o fi manga o ke join le Marine Corps le malingi le Amerika o ke alu ye le malingi o le melanga ye o mafo o ke fi manga avea ma sniper o mea umai nga plan umai lo ka mafo fau fisili malaka koi ale se nga luenga ale fa ko ke fi alu le malingi malingi ke fi manga o ke alu o le marine na o le melanga nga o lo mafo fau train to become a sniper langa fanga le sisi ku o ke fi fanga o le melanga nga ye o mafo fau o le sniper ya fa kai le kakele o le foko ai long isi side effects o kai ko le ia ale winga la fam kalanga nga alula ia lo langa o le mela le nga kupo ia nga kidnap la ia lo ka kali ka mo kongi kongol puto ka va mai ku ka be ia o ko kongora I fa nga o single mela le o le pi nga I Auckland o le winga la fam kalanga so o ka kala le Malaysia wali o le mako mela le masenga fai stand over ia le malmala mai si au vanga me ka o stand over ka ma foi le e basti la lo mo fale foi fa ka we mo tini pe fa ka we pulu pe fa ka we mo me o malwanga a ko kele la o sia wali nga fai mo me ia e affiliate mo me o gang members foi ia o ma ko la ele affiliate ko mo gang members e one man gang o le mela le pikosile o nga whainga mai langa o leo langa I o mingi o kengi e fefe ko nga kangaka whapea aisia e fiu e pinpoint ka ika o makua lai sa mo a inga a koa lai sa mo ia o le masisi le so ko rue le sa whanga o le masi me pinpoint nga ia a su e na si se manga pa pia pule hoko kili hoko kele pole kangaka vai mo ko e fiu su o mako hainga ko lai sa mo e o bola ko nga mela nga fo le o mela le o whinga ka ila nga pinpoint se me ka ika pe track ka ika king o mo ko nga menga e one man gang o ma ko mo le wali ia whanga le o ngor kan kongunga la ia kingi el menga e te work as a family o kingi fa ko amalo vale ata ko kele malo vale mengi o kingi o nga fa mo ko kele al mela le linga whanga le mentality ka ko sa mo le mafo forward sa mo malo vale ke le mafo forward sa mo pa wal mele le mafo forward sa mo o sa mo ka mo vore ka o kolor sa mo le I fo mo shole se ma ko ke se o ko sa mo le sa mo le I sa mo le I sa mo le o sa mo le e mal mala mo la ke le o kengi me ka o ka sa mo ka sa mo ele ese mafo forward ka mo short fuse au kele la o kengi manga nga o ye ka sa mo ko ngola ko kengi nga ye la ka minga nga o mai ma ko la kengi nga affiliate ke minga ke mel man ko mop I ko kongo I Otawa ko kongo South Auckland o le affiliate mal man ko mop affiliate mal Black Power affiliate mal ke minga al po fonga fo nga o kila pisi ke minga ia mal ke mil tribesman
e le ngaka i le mar kengi lola la usa mo ka or king kopro kengi la usa mo king kopro ar ko kele la woli inga ba aya kengi ngi o sa mo o male woli ia e kele la nga mai nga i mako fale la woli melesa ia o i la ma ko ke mafuka ai nga o la i le kengi nga e fai mai kala ale uso la le ka ia king kopro or ka miksa mo ka mikisi nga bonga fa makala ska makila mo sole sau I ko ka ko kengi ka ko le usa bo sau I ka ko kengi o fa ko a mankola o ke fie mingi o pasika ai o mai se pasika mo o ke la ko kengi e ke mo se pasika ia fa mo sole le ke le pasika fa o ia le pasika pasika le fa mo pasika le linga mo fa nga kuli le linga ba ina pasika mo o e ke le alu fu le initiation fo io fa nga kengi e ke sawa o ni sika ka I ko mo le kengi e fa nga lo ka ma fo fa nga e fa pesole ala se ma ngai ari ka I ko mo le kengi ele uhi mai lalo ngi mea fa ia mo la pisi ma ka ma fa ia luinga fa kalanga I la me ngi ki nga e runga ele le ko nga life la le yo me fele affiliate ma gang members or ko nga me la le nga fai o a ma lo si lo me ka o le ngoi o ngoi mai ka mo le punga ko le fale ma ko mo ngoi me me nga sa la ile al fa ka u le si vai o so ko le fale black ngoi mai me nga a ve nga o fa ka u ko nga yo si fa u ko ile ko nga o la nga lo ama kwale lo a nga sa mo le me le kupui o tele foi la nga o ngisho ka ngaka e ma sangi ke ma kwale I lo ala o me o life foi ka mo le aki kilo me ka iko ka mo foi le pupula me por ka foi le la o ki foi de e se kulo wa nga yengi ngisho nga yuso nga fangale cha bo nga yai o nisi a wali I wa feo ki ka mingi nisi a wali I fa pui ile life nga langa yai ka mingi nga ti o ma me ngi menga le pi so le mako mela le nga fai ko so mako middle man mo gang members la nga mo ko nga me foi clash gang members pe fe ko ai fakas o mako la nga middle lo nga ko e so ka mako la va nga li o hiro se pe o me a ka fu ia eu ka fia ka male nga fa nga ka bia ia le winga yo fa mkalanga fa nga le nga alu lo langa ko ngo me ngi o ko ki kilo nga le ma se ka ungo ngi mea pa war ka unga la ia o le ongo fuku la lo le a le mea la wa kupu ia ki au wa a maka I am a stranger to myself ia ki a ua ia wo ki kilo fa aka wo le recognizing aro ka ngaka mo ko ki kilo deep down ko kongu ia ki a u mo fa peso le ele o ka ngaka le nga wola mai ilo kupu ai kongu fa le mafuka I o grandparents ki kilo fa le deep down ko ngo kaika le ai le o au le ko kaulo mafu fau I le kala o sio kinga ko kaulo mafu fau I o uso la iki mo ku fa fingela iki o fa peso ke o foi la o me o le fai malo le lo nga kai mi all that time le kele o isi ma fa fika au nga ku kupu ia ke au ko kongu I le kai mi le ma ko le lo ala I le au le tua I ko nga asa blinded e maka o ka ngaka asa waru le loku o le me piko sini la nganga mali o ko kongo manko sa bon mako ai nga loku pope a o ko kongo la ai nga le ngo foi e loku ka iki e fakasa so e fakasa I marka maro ai nga ya lo winga o kala ka bawe ko lengi marka leo voi le leo e fa voi o leo la nga pese ka mo le tena mai la ufa atena na o foi pese o le wola le o anku ngai lo le na o me o life fai nga ka mo fai le ka fa se awal ia sui e la wa bio o le mela le sole ia alu ia e manga kua loku la aso sale loku sau le kai me fai ai pese ma me ia o mela nga pese ko inga mola ko inga me foi le o le tena mo ko le lo pola nga me o le tena ia ole ka me pese o mo kwa pa ulua esko iskapari oko skamala lenga yo o ka fara le maketena fa ka si orga ka pese vo ai e pese vo ia ka pese allolang ele le si fonga ka ia melanga a pese skama ka pongi fa pe ka diga a so fa pe di si ku so ako yo ai pese o kele kama i leo vo i le
ia le winga i whamkalanga ia i ngā ngā lua i le ku ngā ia ka whao yo sawi alu yo ia sawa i le loku kama voile le o ngā le pōra sko ngā ia usu le loku le sa laku le loku pauan mea le whamkole foi whiau wa sau i wo sau ia whamai sa o le maali e la le mea ia mai la o ke makua le ko kelo ka ngaka o le kupulanga la ia wow, mai ngai la o kongo le loku la so ele au wala ku o kongo le loku. Fa mai lo la ile markala le fai ia kia. Ya, ki ngo. O ele la esa o ke ba ia ka ko kalvo wa fa ko ala su mar fa fa ngai. Mai o ele la so ba ia ka ko kalvo ke ma fuka le kalvo o e ke ko le ngia le kalvo o lo ma fo fo nga ngam ko le lo se me ka ku spa ia. O fa pe o ngai me la o ngai le kalvo wa. Ia ko nga me la nga. O longa o mea vale a mea ngā o le au kalvo. Ia lai whai mwere wai whiau, ngai malo ngai maa ngai. Me sili a ngai mai me le au kalvo. Ia mangkua fwela o ka fōringa. Le saua o ka fōringa ngai e ngā o ngā pō. Mara ki kilo mara ka pepe alo e whapel po la isi. Ia ka ika, mangkua o ka fōringa ngai. Mo me kama fōlele, wa ukua ka fōringa i mo drugs, ukua ka fōringa mo mea ka upia. O mea lai affiliate ro ilo ka o langa o le makua saua. Mo se a ka foi de dia. Se o le fia ka mama mafa ia. Ale winga fam kalanga foi le ia. Nga sa ula ele nga ela o kaimi. Sa ngofo i desa o kala ko foi se kasi o kaimi ia. Ngofo la ele ku le il si fare kali malo nga ile shopping center bang ele ia. Ngofo nga o fia suilo o langa o le lo pe fa nga suilo o langa. Leanga o fiaru nge lo loko ale o langa i Kongo New Zealand. O leanga o ia le loko le o langa nga ele ma se nga mawai. Le winga fa makalanga fo le ngaka. Ale mele fi explore lo o langa o ke fi exploringa le people me haluanga e se me le ngaka. Ale ke le fa ngale o le langa fa pe ngale mentality o lo mafu fa. Fa ngale o le me challenge ka challenge like ko nga me fa pe. Le deepness fo le ka kia lo le deep la le ngo ka la ko I le mena nga ka choosing ka kia lo nga ye lo ka ngunga nga ye le menga nga kai o mea ye fai every day aso uma ele suia o le ko nga o nga le ka ke mo ko nga le ka ke mo nga ko nga last le ka ke mo e nga kai e u ya nga fela ngulongwa ai nga kai e ye lo nga kai ele ko ye si me kwa a fai o le cocaine o le mawalunga o le cocaine ale alwa i lunga ko sa o le malosinga a fai o le pi langa lele ala ko kolu aso inga le pauanga a fai o le onga le onga paua inga le pauanga ele masisi me a fai o le fai kaanga mo le sexual immorality nga yai o ko nga me fa penga ya ngal kai me nga ele se ko ruanga yai alu winga le fa makalanga le ka fa o nga le olanga fa songa ka fili sau ngo aso lo fa penga ala sa fa peka I ka sa o nga le beo ngo fa ya asia that's my life it's up to me pulea we le fa ka ki ngo lo ko langa pulea le path ka ke choosing pulea ka ika ya ka words e lafo pulea ka ika me contain ma maintain ka ika lo ka mafo fa like ko sa o lalo it is my life e pulea we lo langa ele pulesi ele fa ko ngua we lo ko mai ele fa ko ngua we lo kinga ele fa ko ngua se fe au po I lava by lava pa wal mele lo mafo fa nga wa au mela ia nga utu singa I lo langa e fai ma mea o ke fefe ai mo nga o le tua o ke fefe longa luanga lo ka ma o ke fefe ai au ngiska nga ka uma ma kwa o le fefe ai le mentality la nga uku I lo mafo fa la sa fa pe o sa o nga le au mela nga le lua e fa pe nga utu singa e au ia inga ia sinki kongo lo mafo fa ma fa ngofo kongo lo mafo fa o ke fefe le tua mo fefe lo ka ma ia au ngisi mau mea o ka moe vanity of vanity all is vanity ai o mo makangi me uma don kala ngoi kusi le fa ila uma ia le winga le fam kala ngo fola ia le ko nga mo ki kilo mo fia suilo o langa I want to choose another path for my life ala ke o ka bole o ka paka mela le nga mo kala ngoi ma fa Fanga le faf kai leli, wa ma vela pe ai leli. Ai se mangu, so le po fea se me ora ka ke ngo foi kali maki. Ora le kala ngo ka mo off le ma fo fa. Ya le faf kai leli le tu.
Ale winga le fam kalanga fu ile a ngo fo nga mo fa peso fia sui lo olanga a wo ule lo po le ale a wala la u fa ia inga yema fa nga sui e lo olanga ai ke mo ba ia ko nga sa vale fo se kasio ka ule le age ma ke age group il kupulanga o nga ka fanga le au kilo e ku kusa le ia mama ku kusa ma ka usanga la sa vale nga ka fa ilanga ofu e pattern le langa ofu fa langa fu siua malanga I fai kanga lai ulang kuspa ia la sa vale alu nga ile lo alai o ngar ko ka pa ka o fan kan malo nga lu ka le per ke ninge o mangeli ala wa ku nge ia le package sei o ingala sa ia so a ku ala inga se ila ka pa ka nga se inga o ingala vanga lo inga sa ngofu mo ki kira ai alu ka sa vale ga ka le lokua nga fai le la u ka la vole ne so lo ke fia pe yo ka le I want to be like that person ka ke ba ko dress up le Niti se lungo le ulu fa alele raka fa leo ngala I malang kuspa ia la sa vali nga loko e alu ele o nga ele o lele ulasi ka leki le ia mo se meu ba ai ko yo la u raka le ngal pawal me la ka wila ba raka le la sopa raka le o le fainga ngala e mama ngala e lo kilo ko le presenting o nga ia o la kuspa ia la u o inganga mo o ele loko o ke fia pe yo raka le Arua lo wolanga fa ngale sa lilo yo mangaku le fa fonga le tua I mea umae kangiro ka loko that very moment ile asor nga la sa fa fonga ile tua ala sa ka penga ile tua ma fa baba ai ile tua leo ile tua the right time ile tua praise God na ila kai mi loko le fa ka sa lo fa kuai fa alea ngai nga o lo la kala lo kilisi masi fa le kala kilisi masi fa alea o ulanga la ve ko kongo le o ma koi vo le o ma koi wa vaku ko inga ko e fa le kala la ma koi e or kai mila le o ese mai le ulanga la nga wa slowly wa ese mai nga wa makanga melo down lo ulanga o fio ke le loku e o yanga o le lo me la fa le loku ma me la fa pe ya la nga la sa kupu nga la sa kukusa o mame o mai kukusa me le o le ngupia le fa I le fa I o la I o le nga like there's nothing different ngal pa wale se senga la I o la ya le loku ai o le same lifestyle la I o le nga ele ma se swinga nga I alu winga la from kalanga o ingala sa fa pe nga o nga fa I lo kala le krisimasi o la se la o ma koi le mela sa foi fale o le kala sa foi o le pese foi nga foi le o se o le e usu foi le pese foi le ia o le mela nga foi ma o lunga ran nga ia kusa o I kongu nga maf kaue ma ko rua eni maf kaue nga o le mela sa fa I mai kanga invite ku loko o le lo la sa fa I mai princess nga sa piling sese nga ka ole ko piling sese kay bingay wa esela piling sese wa finger o piling sa piling sese nga kay nga ka le wi sa fa I mai la lo I ale winga la fam kala pese lo marka mal ole mela mo ku ese ale me alu nga ele piang ese ale me alu nga ele leo wa makwa pa ulua ole me kusa o kele pese o kele ro pese ya o kama o vai tama fai ya o tama fai ya hatili ya o kama la nga chole wo lu me le lo klas kama kapi ya mo fa mo chole le lu me fa pe al fa pe le o akiri nga off ya fa pe o inga nga akar ka kale o emia o malo le lo le akaya o inga vo ile o wala nga tro ai lang attention ya kia como que foi popo madi que dia eu não encontro como calar malo le loku lo malo loku la malo la lo chol a introduce lo ma o kale o imi chol le lo col casa introduce chau o la kamba le mai introduce mai a imi ya imi ale malanga mai auskaria o iso le nga kauro vai a imi ko sor kai minga fa ngale va ia ka ko kai minga pa ka nga ka ia ngai au ka foka I ka me ai pe pa pe ka tilite o ka ba fo
anga le pau le pese fua losa vo ide le ko yo kaluma ke fa lo ko lo ma wa se fa solo a ko kama vole wa se a me o fe wa solo ko ngol ba kama vole le pe ala e alu no le enga vo e pa lasi ma ke va ko se fele le a solo me ko ngolo kama nga ba pula ko ya e me hello so le ya o ingala nga fo nga ole ma le upu fo le fa petania ole love at first sight le love at first sight o bela nga ku chole fa fo nga ka fo nga fia fin ka utilit e se e fo lingo tske yo e miro kama fo o bol ko nga me fo le ngal ku ma lo ko nga me nga o le ponga kama fo le pa delete ese uma background kanga ka uma o leo me nga pa silent uma ya ka are pa wale o leo na ke fa longo ga ya wa kau e la ka vai ka mo malo ya va gale ala ka fa kai le love at first sight ya le fangale or kenge malanga ku ngi australia e no ku yo New Zealand ala ku skenge ka fao ku la nga holiday or fanga le mafo fao vale ya ka minga fa pe mafo function o ya ka I ko ra fa al mo ni mafo fao or kinki ke so mai australia mafo fao mo ya ka I ka so ai ya kinki australia or mafo fao mo ya ka I se fao ala fu ama ko kala ngo mafo fao wa ko ku fo ina no ka I ka yo manga ka sau ka se sau wa fo chore aka kala me le sungar ki a ko mo fo pia ko mai ya aka ko mai fo me malo che manga yo lo pese manga yo ko kala nga fo inu malo ala ko mai le fo pia so le ma se va pe mo se vi I ale tu ka ko me nga fa ya le ma se vi ngo le tu nga bo malo ya cha chou ya o mala ya la lu ngol fo kala o ingala le mafu anga o ingalo la nga form le ma relationship ma imi maka lola I nga ma fe kaui ma imi o le me ma le la le se ko rua ma mau ai o le western nga ya si fi mai ai ni ngo fo di si fale le lu ma ko le belo ke ngo fo ngo fo nga lo ma ko ai nga o le ma fai ale fia vai ko vai mai ola nga alwe fa nga lu yo nga sauna ia no lomo ai malo pi o berka apale ko lo no sigma fu nga ipu fu are pa fasanga kong ole singa fasanga kong ole abola ke le abola wa ge ka apale fu i po lo mako o pa ko ton hello kong or ka apale ala aka mo ton ola ka kele lo fu la pingi foi fika la Australia ia lo wingo fangale o moments nga fangale o ke whafkaira I le tua o I ngā wa makanga melo a ko a iaro o langa Ar ka ngakala le ngā tūse le tua e au ma sole or kai mila ngā mawhekau I mai mi se pe o ka vai le maunga o Everest fo I maunga mo le aisa fo I le IP e melt fo le aisa o ma kua o ma le malulu o le aisa melt le ki onga e ngā wa mafuka mai mia e so hello mafuka mai so or kausanga la ngang mama fuko mo e mi ole lua afe ma le lua lua afe ma le lua nga mama fuka I or kausanga nga mama fuka ai fafkai le ni kusa ole kelisi masi ole lua afe ma le kasi leanga fa longo ila e mi ai o pese nga le pese nga sole ke la ngonga ba kwa ki nga o makaringo ka nga ka ke la ngonga o ebi nga sua bali e lo le o nga fia e se mo foi mori ma foi ni ki nga o le ai nga e nga fia ya le winga yo fo makalanga o melo mai elo o langa so o mela sai ai ma o nga ka mi fa le le ai o se singa o ka winga ba o le ku vo le nga ma move in fa kasi ole makau kia la le nga mangofola I le boarding house le boarding house nga maka nga ma ai le fai poipo so mai le uso e sa boa ele I fai poipo ai le ama se fai mai o sunga fa vega ale me o ruanga fai se ele fai poipo so nga mamuvina ia le nga fa ale ole lua afe marifiku fa ko ama fai poipo
ngama fai poipola ia le lua fe marfiku au le lua fe ma le lua le ngama kwa enjoy mai ele ma ua fo longa vo ile le fa mai enjoy le ka life manguka kele fai poipo se fa au ka ia au le ale me o lua le nga fai asa fai me ale au fai poipo ale fai ko pauliu pong sa kele mele fai ale winga la fa makalanga o mea la nga fa aui mai ele tua o mea nga fa makamaka mai ele tua o mea nga fa kamilo mai ele tua e o el mele loku le loku ma le loku o ngai mea la so nga fa poipola ia le mai o le winga fa makalanga ma o sa bo ma fa poipo sa bo o e mele yo o mo sa bo ai inga o ma feo i no ma maranga yo sa bo ko lu la ma kausanga ngai o sa bo kon kausanga ngai o sa bo ko lu foi ngau kausanga nga fall in love ai emi ma sa bo fo ko ao o ngau emi sa bo na ngo emi kiki overseas ele kiki loko kiki overseas o mai ka mai ki fai popo mai o ya ke ninga ka mai ki fai popo o ngai o overseas ya o mea loko ya pa ngar me ya la ngo overseas ya lu ngol fam kalanga ya nga kon kausanga o sa mo nga fall in love ai la sa mo o me mali la le a mau New Zealand ma ke o le whakasa a mau sa mo ma ola i le lopope so ma kula e o lopope o nga ma fuku ma loko lopope a ve ma uma fai a o nga sa i nga le lopope au ka winga le o nga ka mai ki nga be pangu solo fo ile ai ko le lopo a me nga o nga ka mai ki ya o nga ko nga me fo ile ya la fo ya le ola o le mela nga ya u lo langa nga i ka imbi nga la e ula mai ngupia ai e a kai mi fale ka shopping la ka ula sa ka fangal maruanga nga kai ele o e la fai solo i ku yo pa to winga il fam kalanga a le ngua ia la continue wale ngupia nga kai mi mo ula nga kai sa wa ila ia le nga umala ia le ma ko yo mai New Zealand ku so le lua fe ma le lima nga ma o i sa bo lua fe ma fiku ma fai poi or kausanga lola lua fe ma le balu ma ko o mai rola ye le New Zealand o ingala lua fe mare balu nga kupo foi la ye le pisa ile va ma o le va o ngari e ma fu mai ola pia so le melanga ye nga loka ila u le sela loka ia u le sela nga o ingala nga fai nga o fai ila ile le filinga foi le poki fili ko ro poki fili la pia langa ile mafai ngo ka wa vea le lua awa maka ngo or ko nga me wo fiu ya imi ya mala wa biu mai ya le lua afe ma le lua nga ile lua afe ma le ban ele o ka o ele ke mi nga ma fai poi al me ale nga ba i ke me ala le nga ka popo fonga ele ko nga me fa ale lo ka ika le ku ma lola ile ale a mi ola le a nga fai mo le ro imu o ke mi ke ngo ke manga o ingu ai mama ma pia fo ko amali lo loko kamal ku sa polar ka u fe le ai manga o ya ma le pusa pia la ingu ai ki nga ba ku la oki a life e share ko nga ma fo fo nga mo le ko nga me fo le o nga le anga o ka le pele mea ele ko nga ka mi fo le o mea le o langa o sio ko lua fa alea ele kaimi a o a onga awa fua i luka loko se fa uka ye le ma fo fa ora ye nga kamo fa ila o a mea ko kingo a sio ko luanga o ke kango fa leanga ka lepe fo ile a o mea le treasure nga ia o mea fa ale nga mo ba ile o ke kango fa leanga asia langa o le ma fo fa o nga ia o ke le fi manga e fa siro ko lua kanu ma ngofo mai mere yo o ye lu lima ai sia langa o mea o ba ai mea i ro kupua e runga e yo umakua mo le fasia ba wa uranga foi lo kala lo kinga a foi lo ko ru ke le fasia lo ko ru e fasi lo ko ru e upu o le fasinga la lo ko ru e fasi o ke kamo faleanga me o anga me ko kingo ke kamo faleanga inga ia kinga ila ga lo ko a le winga fam kalanga ele mali ele makango fie fo e mea ia sa o fai ia ngari kangi e o sikenge ia o mala me fai o nga faleanga le me lau vale e fasi fam kalanga nga o mala ia le nga o ele ka mi fo le atu lo malo ali malo le malo ya o kau eli o kuai eli le ko a mau lo sa o le official le ngofo le ko nga loka ilo nga
loka e nga wala le se ufo le alwa ku kongo ai la sfalaile mangwala ai kofu kongo la sfalaile kongo le sela fa ko a release ma oi ko ila so nga fua pa unga le aso makalai courts e fua la oi ol mele oi air courts e peol oi kua malele peolinga oi kua ale peol oi kua e ke ngofo e kongo le sela ai fua la e kanga ka ko peol mai kua o inga ala ngo fo lo la yena ma fa solo yo ma fo fo la la me la fa pia Amy fua e kausanga se fulo kausanga ma fuka ma la pia lua fe male lua fuka ma fuka ma Amy al mele fa solo yo ma fo fo ola upunga la fo ya Amy ola uskariki ma la pia o ke oki ya ola uskariki ma la pia le fa yisi singa kuwa ai se ala nga mua u fa ipoi por sikariki ma le pia ai ka kere ngofo se fa o ka fia ka mama fa mangi upu pe o ficar sifi vo idea alo ma fo faulanga ye o ke koe maua isi ko lua era upu fela ka ko sa mo vo ile there are plenty of fish in the sea there are plenty of birds in the sky ia ko nga menga mo fola ia le ma fa solo le o ma fo fonga mo ko kilo ile aka o ma fo ponga ele o yesi aka le picture o ma fo fa mo ko kilo nga ile ku lea nga ka ngola e wei ko ulo fo pia lima ka makau ai wei lo ko ulo lima nga bali okay kia ai ko mal mama fukanga mo fo pia o ko mawari skolua al mela le nga sauia kia o nga o ke i ro o ke ko mawari skanga kai ngo ya Amy au kele ko mawale Amy le ngo fa ipo ngare kasi anga ia la lulangi e unique nga ia e o foi aqui a unique o que ko mawale si Amy ko mawale skolua li si finge o le arco mawale skolua ai o kele ko mawa le Amy lea nga ma fa ipo le Amy lea nga kau ia la wa ile amakanga nga o fall in love ia o kele ko mawale Amy lea ngari kasi ia i kanga ka umalolangi ni nga fa solo la ia lo ma fo fonga i happy moments a maua fa solo ma fo fonga i me fai le frustration lo maua a inga o le kamo fai o nga ia fo ile e fa fia ia kia o fo ile i me o ke manga o ile me ma le kele o me ma ke o nga iai me ma ke o ma tina ai o me ma ke o ma breakfast lunch ai ma ke ko e o ma kala e fai o me ma ngofo ai e o i manga luenga o me ai el maua feo inga mal maua ma fukanga ma siuko urua o me langa o ko o kan paki ke o ke minga alwinga o la kala o ki kilo la fon pia for pesuri it is a waste of time la fon pia o la fon pia le kos le me le ngofo nge ke mingi o le kos le kele o me nga fa pe nga o struggle mai e lo oranga le fopia so ia kia ule lo ma fo ele upu fo ile aka ko e kele nga fai ele o le fopia le anga o kanga kai le anga ko kusa le upu nga fai mo me ka o le angsala ele o le angsala ele anga o kanga kai le anga ai ele angsala fangale e ke kango fe ko nga i fa pe nga ele ma fenga ngalwe ingale ang sala pe au ngo marka ngaka se lo nga saula nga sala ngo fo ko marka ka ngalwe ingal ka ngaka lang sala fa ko ai lola ia le malu si anga ole ang sala e o fo ele pia e o le pia ka ki ale pia o so vai o me o lai ko kongo le pia e ma fai nga ko singa e ma fo favor ka ngaka fa pe nga e overtaking ama overpower ka ngaka fa pe nga fo lang sala e ngo fo lang sala i o me o lai ko kongo lang sala e overpowering ka ngaka ma fa pe nga overtaking ka ngaka I choose I like wisely ka ika nga yes or ka lai vai ele le anga pia o ka ika le anga a fai la o lea aku esela eliminate ka ika le pia choose ka ika lo ko la melanga nga fai le fia nga e lua fe mo le ban nga ku o ela wingo pia at that very moment nga fai ela filinga inga wa sopa le nga lo ma fo fau o ko ki kilo enga e fa wolves nga wolves e lengi fa malamba wolves e fa le moenga le ka kia mai o se kulo wa mar single e mal fale le ka o le ku mai
ale ngofo ko ngole malulu ole mo ai o mo li ka kele lo po ao po le ala kai mina ai al paul me wo lo ke I fongo ke alo o nga au ngala ngofo lo ma fo le ya me fko nga uma lo me uma au nganga ko kiki ya ma ke ai mo se ko lo la fo ai se lo a decision making o lo ko langa if there's a will there will always be a way. Praise God. Without me knowing, o le atua, langa lue malia, le atua, a makanga eliminate, ese meka I kasi mo ilo kaolanga. A le wha kou frula ka mafofau malaka loko, I le mea wha pengaunga, tiu se ka ika. Al wha whakainga I le atua. Nga sa wai ala, ira koe ala, ira ngala uskareki, o langa iei, wo le koe ula maluanga, mea umanga ufaia. Waku malia, without me knowing, o le mea le, Yang sa wa ala ia le winga fam kalanga then nga esela ia le lisi paf nga uchusinga then nga kom foi dola ia le foi se met distract lo ma fo fo ngi ko lo ma fo fo le il pia langa that's what we should do se met distract le ka ma fo fo e replace ia le alcohol ola melanga fai ole painting bal yaka ya o manga ai ke ino introduce le sport ya al sport la lenga introduce ke au ngo fo makala ko riskaimi ole martial arts nga introduce lo wolanga o inga le tene ole martial arts it became my passion ya ke au ngo fia ai ole sport la lenga entertaining lo wolanga nga replacing ya le alcohol ya ke mo fall in love by the sport le le breathe every fangale morning and night time o ke breathing al sport le nga rura ile ko wale extreme a support me asho ko ro ye ke Fangalo melang of kayu ko rola ki melang support ye kia I mea umale ka ki ko fru wai ya ole or kamanga ya winga from kalanga then one day nga fa pe nga ko so ole mea ngai ko le martial arts nga ye le mentality o ma fo fa alea fangale MMA UFC le introducing of all sport le kong ye kia ma le mentality nga yolo ma fo I want to become the best fangalo le mentality nga ye kia I want to go deep in mele lo deep au ilang o ma fo le martial arts world po le world le deep le world le ai ke lo nga o le deep le world le nga o we lo ai there's a dark side to it e le dark side of the world la o nga o ko ku ai lo e fa le longa e le dark side of the world o le mixed martial arts mea kau martial arts e ia langa dark side o le dark side la nga ko kiki au kofu e ko o kalapu nga fa penga nga trainer lis kalapu nga trainer kalapu ka o sekitoa po le way of the snake o sekitoa o training o le mentality o e break o le kufa ale le maka o nga you have no fear for le training nga you have that mentality o le striking mentality pe o le snake o le ngaka fa nga koki kilo e kam le ngaka but au nga strike it deadly o le breaking point la nga break ila ka le breaking point la vanga au la le kai mika ke achieving ile highest rank la vanga nga e brand ka ika o le brand la nga ka ika o le brand o le brand nga for death po le mark for death la nga fa ko break all off pa o ke miki oki au ku aku la o me nga mo le dark side o nga ai isi world o lai ai ele imagine o le world le ke mirnge ese for nga ko nga dimension alo winga yon from kalanga o nga o ke ia nga ai le ku nga kama voile le pau ifo ilalo o mala ifo e ai mo whakangaka foi ke ifo nga ai o la ko nga o 5 monks wo ye le lumo nga introducing al martial arts al mela nga ku nga o nga ia o ke alu e Thailand foi o ko le nginga la saungi ma prepa we lo first international fight e fai la lo Hamilton alo ma fo nga ia nga o ma malo o Thailand o sau o malo fight le alu o Thailand ko le ngiroa o ke fi manga o number 1 ila weight division ko mo New Zealand o marola ele sau challenge ko ngi Australia alu la ele sa mo challenge ya sa mo walu lo la ele America e ko le aktikon
ele UFC. So ingalanga yele mentality o lo mafofau, and then one day, praise God, one day, le tua, and that is my turning point of my spiritual life. Ele aso ngau saungi lo international fight. Ai mau lo wa vango ke ko alu Samoa. Laku la yele Samoa. O aluaku share mai ya lo uso la kiki ya wa share ya kia u fa kau fa o kanga. Ma kwa fo ya u me ka o la nga me o fa o ka lu ngau no ku ke le fa lo ngo nga me o fa o ka. La nga me o fa o kanga o interest ya wa ka ngo ala yele share ba ya so a ko nga sacrifice ga ka le la nga moi. I share ya kia o le whole night se yo o le early morning le vivingi mo ka kafa mai aka. Warula ia leo moi. Asa wang hia ka penga sa ka whanga. Ko he haru nga ia whainga ruenga. Se wha au kai. E maa ngā wamele nga ia sau moi. Ko e o whala ele le po. Ko e shea ma ko e shea ma kaka. Ke longa sau la ia lea. O mea ele. Alo o mea ele las whalaile. Las whalaile la uko e malanga i New Zealand. Ai wo ulangonga e au ia wa ese le mea wo ulangonga inga. Whanga le. Different by every other feelings ngo oia wa au inga kongo le poko mo nga fai ka kalo le fa o kanga mo nga fa pe nga ngo kali ya Yesu ke riso ila fia nga au la so kongwanga nga keep up ai mala uskale ki nga au kanga kal ma kwa malo si o le ulo o ke ulo le lola au no le lola e dipenda lua pe koru aso o male lola ko fa ka uli si lola o nga ka valea le ulu pe ale iri skale ki a most kaleki mare kofi. That's all it matters here. Kia pauanga. E kele popole se mea au kele popole se mea au loa le leila se o ko rua au le kunga. Skaleki mare kofi skaleki mare kofi pauanga. Ai ko fa fo se e ngala o ia lo skaleki al masangi la wa chavo. So skembe ke sa wa i ka ngu mai i lo ko rua. E ka penga i lo ko rua already lola i lo ko rua skaleki msa au ni male afi ya ngare kofu mai fafo kwa ko skaleki ola skaleki ula au fo lo ko rua va le ma so fisili po ofensi skaleki ya fo lo ko rua va ko or ka vale o le fale ele ula so skaleki o le po kai mi a konga vai mele ula so skaleki o le next day fisili mo le kia o e ko ula o ke le ko ula o la ma fo anga wa le ko ula o fa ko ke ronga o fa makala ki ao e ke le kan kong wa e fa ma try me o fa ko o ka ri anga fa o kanga fa ko solo la ko share mai ai vo yo so la ki ao share mai le ki ao solo e share la fa lo ka lo mo ku spa ye si me ki kilo me ki o la ngala o ka la le lo fa ko ia o ngala le lo ku e fa ngale o le lua festival nga ka li e fa o kanga ala ngā kausanga a koa, ala ke alu le martial arts. Train, ai o ke le ialu se loku. Le kausanga a koa ke le ialu se loku. O koe alu lo i Samoa. E man ko, sorry, e lele i o ke milo international fight, o koe alu lo i Samoa. O alu ngā le Samoa. Ala ka penga o ku se rua vai aso o lo ke milo fusuanga. La first international fight o lo. Lala o lo i Samoa, o ke alu i Samoa, la ku i Samoa. Ai ke e lawa ba ai mai lo kinga e ke o ke la ko sa mo la ko kolengi e sa mo a kolengi vo i ko nga fa i vo le kolengi fa i ka mo ele au wala sa fo o kolengi nga interesado lo kinga vo le ke po a me fa fisi me lo ke a wa ola le ka lo nga lo ke fa lo ko ya ke o ele au va e nga le e ka o ko lo so kinga la fa pe so kinga ai o ka lo nga vo ka la ke vo le e non contact ka la ke vo ele pa ia la kwa i misi ya ba wal point ala ai le pa la fa peso ki nga nga a sa ula li so uso nga fa ali ku ya nga ia ke lo nga ke i nga lo ki nga fa mal or kala la le lo ki nga fa mai ke au nga sui a ko ai ia lo wolanga i le ku nga o mai le pot fa mer kala lo ki nga ia ke san ke lo fa ia ke o mamo ke lo fa ia ai alo fa ia ke au ke koe alu ka lo nga o au la wo ke i lo wo fa pe ai la support o shu ki nga ma encourage o shu ki nga aba me kala shu ki nga ai alo fa ia ke au ke koe alu sport nga no ka singa le upo shu ki nga no sa wa ingi si la ke le koe o e nga
E o me ile so. O kiri ko yo o inga. Nga tilita e o Samoa. Ile upura le alo ki nga. Malo ule iloa. O lenga lue mai le tua i kua. Au inga fua nga fisili mai lo uso ya. So le wa alu se loku. Fa ku solo kere o alu se loku. Ala mo ale alu e se loku. Nga iloa ke loku fa o lai go ke le iloa ki loku yo. Ma so le alu le loku. Ala ku yo alu so e so loku fa o lai nga ke alu. E ka kau nga alu le loku. Samoa le tunu pele. Nga usfo ima i New Zealand. O sau o ku o kilo. Ma ko ule loa me ka o se loku fa o lai nga o ke le iloa se loku fa o lai nga. O fa se ki nga o fa ku le li o ke le iloa ki loku fa o lai nga. Me ke alu te lo. O le ale loku le manga o le li o ke alu e. Alu loku fa o fa o e loku fa o lai nga i. O sau alu kongolo poku moe. Kakangi o kuri vai nga. O wala au sa o i le tua. Le tua e. Ai fa fonga me kia. O awa le se loku fa o lai nga o ke iloa. O la ke kala ngo fa pea. O lo fa fonga le li. Le se loku fa o lai nga o ke iloa. Ngal paure o loku loke loku ai. O le loku pope. Ma le fa kasa. Loku i e lua loke loku ai. Ai le ola iso wanganga. I le ola ilo wanganga. Singo bai o le loko ke alu ai. E ola ilo wanganga. Ar ke mi kongo anga World Cup. Lai fai New Zealand ke mi nga. Lupa la lo ka vale ngai le fu o Samoa kau kau ai. Anga yela lo mafufau. E ila le loko nga ulo ngai Glendine. Nga ulo ilunga ngai Runabout. O ingala le loko la le ka o le Church Unlimited. O ingala fa pe so le loko ka una va ile loko okay. O ingala le la mafufau lo ke alu ila sa. E mankua la o mango kakalo ile li. Ai ke o ku ya ka vale lu mole fale lo le countdown. O ngala la sa fa ka o ko lu ngala ko mai le haya mai le vacuum. Alu ngala fam kalanga. Ai o mai la se ka se o ngali o mai ka ko ngoi nga. Au fa wola ia lo ko lu mai sa bo ai nga. Kai mi o sa bo. Au fa o la ngala le ngali ile. Fa me kala ka malo so ma nga yo le fu ala sa boy no mor ka vale e ki kilo ko ngal finge ko ngal ka vale o la sa fo e mi ko nga o la ki la fa yang people working ke I no mor nga kala la ko fa lo ko o mai lo la ile meet o la wala le nga inviting ma u le la ko lo ka o ki akele le tua invite I le lo ko man ko la ya we follow experience o ke le lo me ka ole loko fa o ke le expecting se me o ka yo le lo po le al le a ering I loko me ka ole lo pa ole me nga o longo fanga ni sa bo me o loko paki o loko aleluia o loko lau vivilu ilunga o loko ka vale se o loko fai me fa ili fai so lo pongo ngai loko o ngal me nga o lo I me ka ole loko au ke le longi loko fa o pa ole me o loko paki Kamanga la me ka la pesta lo kamanga e paki paki fa sal paki heri fa sari nga pisa I kongolo ko e pisa I kongolo e no lo la va nga la kala ko me fa ili nga kongol fa kala po ka ya la ka kongola ko pa le ma fo fa o ke ma fo fa nga ka I ka sai la ko lo ko fa le se kala I foi nga kau ku foi koko ka waru koko fa mo ko lua o le ale ko ke aru ko pe ka o le fale fa ka o le fale ke lo ke ka ula mai ai makala lo mo foi koko makala lo mo foi koko ala ku o la se ka se ko inga fa mai ko to le o le koko ke lo ko le ki ya sa bola tinu pele mano ko fu ko ngale le on the worship Kolua upo le worship ka kangi no makuri vai la lo vai la malingi o lo maka kangi fa o ke o kangi le kangi le pe kangi fo le o le burden ngai ko kongo ka ika me ngai kongo ka ika o le upu la le pese o la sau upo le pese o fa longo ko nga so le e pe o sisi o la kango me ma vaku le avenga ma fa le ke e o yo ka o fa longo wa ma sangia ko le mafa le ngai lungo wa ale malengi o lo I makal kai mi nga o fa peso ko le lo apola me le kupuya malengi o lo I maka e aku I lunga
Whapesole. Mankua lai foreign ni ha ule ile upole vi ia le tua foreign ni ha wele masangi ia ula huku wa. Ele masangi ia ule melo hallelujah amen ia makua ule foreign ni kaika. O ha ule alien kongi. Ole foreign ai kongo ile fa konga le Wanu le di inga ala se maka ngofi o ole kai ninga sawole upole tua tu fa lo whapesole. Vi ia le tua vi ia le tua. Whawhikai le tua. Ke lola tala ia te utu. O le first experiencing o lo wolanga. I le makauki o le tua. Ma le reveal o le tua ia te. Koe whakepa ue le tua ma le mea sa a maka mai e la o wholaunga. Ngā ke le kula fua ia te. Aisea. Ngā i ele plan le tua i lo wolanga. Whamaila upo le li. Nga owi loa oe a o le i whaavaenga le lalulangi e nga owi loa oe te tono le manava o lo tina. Ai le i whaavaenga ngai lalulangi. Those words are so powerful words. Wai langa ele ongi upo tangata a upo le tua. E te lola tala ya te oe. Ai le yo o marikala anga o langa i. Nga iai le incident nga kupu ia kia. Nga laku eska nga kaya siasia kulo ufale. Nga laku ale whainga le computer. O le computer nga leanga. O le scripture la leanga quote ka nga kaya kia. O kele ilo o ka nga ka whaolainga. Al nga kai mele i whaolainga lo uolanga. A waku ula wingu pia kai mele nga. O le scripture la leanga o mele ka nga ka. O le kusi lea haifu. A Yeremia maka upe kolu suma le kolu le foi upe kolu. E o mei le soile ngalo ia kia ule maunga. O inga o koe kepa koe ngai o. O le whaku kongu a lea ngā koko inga re ka ngaka lea. Au ke le i whaolainga. Le whaku la lea ngā koko re ka ngaka lea. O le usola ikiki o ia ngā fufuinga. A o lea tua o ia ngā whaakupu ma whaolainga. A la whaafkainga i le tua. It is so powerful. E o meala i le so e le ngalo ia ke au. Le whaku la au le ngā koko inga i le tua e tonu o lo loto. Yeremia lea tolu sumar tonu. A o longa whai upe konu. Whai mai longa whai kauinga. Ia e wala au mai a te au. Ona o tali atu wailea i a te oe. Ma o whaali atu i a te oe. O mea te tele ma le whainga tā. O mea ua e leiloa. Praise God. O mea sa leiloa. O mea sa le au i aile ba ai. O mea sa whapengaunga. Ngefu a ko ai. Mea sa ka waso ai. A o mea nga sa ka penga inga i le tua moa. Praise God. A inga wo o le kai mea le tua. Ai se a whamele upo le li. E le ai masisi nga sa ili i le tua. A o le tua o ia nga sa ili. Ma maua ia te oi maa. E ila le taimi e whapea i tala nisi. Ai whapea o a unga ola i kongo le whaorokanga. O ke le i whaangau kongo si whaorokanga. A le kala anga nga o lo uolanga nga uola mai ai. O le lua afe sumar kasi. O le lua afe marisipulu. O le aso nga ukari yanga i ke riso Yesu. Kausanga ako o ke le ialu se loku. O ke le i malmalama. Ai ke ilo le mea lofa nga o mai e le kangaka le ia ki au. O le kuspa ia lea. Pau a leo le mea nga kui nga mai e le kangaka. Lea lo uso le kiki le ia ki au. O le kuspa ia lea. O le Kirin Bible. E ka o le Pocket Bible. Leo ke uinga lo lima. Le kuspa ia mua moa lea. Nga ku inga mailo ulima. Ile kaimi nga ukari yanga i ke riso Yesu. Amen ea. Oma, whamala oso e kia. Vakul kuspa ia lea. Whai kahul kuspa ia lea. Le kaimi a koa la lea ngau iai. O le verse wo fiu koa le malmalama e wale loe au. Po le alfa i kau e whai kau. Ringi kuspa ia. Ar kai minga fai o kole nga ngai ele nga sua kuspa ia ai whanga le kokongo le lua korinito mkao po suma lua. O ingala nga sua ngai o le maula le aposkolo o Paulo e wha pia mai a o vai vai o nga o malosi ai lea. O le verse la le ngā
nga maka nga ko tinga kai mi o manga walu ai ko lingi ngai fai a o vai ona o malo sielia a o vai asia inga wa maka nga la nga le la vai do ki o si fa o kai la palai ele ma fo nga kai ka o le la vai o ko lingi nga okay le fa malo si mai le o poleli a o vai o malo sielia ba ko pe ka punga ma se malo si kai ka saya ngua makai ko la quote le upoleli o la ka ke memorizing le scripture nga ma la fa fanga le scripture nga la sa fa fanga I pe o la vale nga for that whole year sa ngua malo ilo uspa le ai nga mo walu lo la ile loku nga fa pe nga fa ton wala me le tua ya tia o ke alu ai na maka lo ngo fa ka we lo kuspa ia kakala sue ma o fa ka we lo o kuspa ia la lea o fea le mea nga walu iai. E kuku e kongo la ukanga. E whape ngao ki alu whainga luenga. Always e kongo la ukanga. Kuspa ia lea. So, kai mila ngi la kuspa ia lea. E le se wheki o aka. Lea lai kuku e konga pa. Now and then, o kia laku, ma ukanga o kuspa ia lea. A reminder ia kia au. This is my first Bible. Mai kai mi ngā whape ngao ngau whaolai ngai. Praise God. Au le maula nga e o me fa ile so ele ngalu e tau le maula le a Jeremia ko sumar ko alo foi upe ko asa nge ka ko tinga but o mau nge specifica mo ka ko au le ke me au ko ia ka ika fa le e ko reminder ka ika le maka ukia o au le tua le mea nga fa pe nga ka o me kia nga ka o me kia u le upu le a le ke ka waso fa le nga na ka o me kia ule upu le ale li e makwa ule man malama pa wale me la ke loa o la ye le tua la ye Yesu ke riso la ye le nganga pa ia ai o ke le loa o ke le ila ngonga inga o ke le fa longo lo si fonga o ke le la ngonga pe fa pe ilonga pa I mai ai pa wale o la nga upu la nga au mai ya ke au fa pe nga fa kilo ia le la wo o sa fa I le wo ngofo ku kai min ngai au e mai bo mai fa longo mai nga se kuloa o le la va fa pula ngai le tua o mea ia sa le au ia la ka vai o mea ia sa lilo o mea ia sa ngaki o mea ia sa mako ka le loa ai fa mai le upo le li nga fai mai ka ika kai min ka ke kawaso se vala au mai ia chao o nga abaku le ke o fa pula ia ke o mea ke le loa le kaki e se malonga maka ngofi fa le o I wo mai le challenge maka ngofi o langa o I kongu le challenge le ngau suea le ngau come through o malalangi a ko ma me ngau ui mai e lo langa le challenge nga ye o ka ke fi challenge but I have met my match. This is my challenge. Ale challenge la le mo au lele yo or ke me urfale le malo. That is my challenge. Our greatest challenge le ya kaika, knowing there is hope in God through Jesus Christ. O asia langa le kala ngol pro mission o pole tua. Wa yele ngu wa ka penga inga le tua mo o ma. Wa yele fa mo o la tangata. Wa yai ar kai ninga folau mai le langi makwale lo ar ngaka yesi fa mo o la. Asia pa wale me le mafofau ngalo walu le loku pa wale me okay o ke alofa I makua faile me o ke fia ai a woki wa malia lo loko pa wangal me sa kaula ai ala me sa ku pusa o fikia ele ao pongsa le ao pongsa le o le kawaso fa le nganga a o ai le fa kawaso inga nge ke u fa pe ka ko o nga me nga ko foi o ka ko amionga ia le ai ele o ka ko nga ka lofa ia ka ko o ka ko sa o le ka ko le nga create le tu la image ka ko le nga fa pe nga o nga lave inga le tu ka ko le nga create le tu ma ku inga ko ye le tu ma nga bola ka ko sa o ale au ka ko le nga ko yo le past le o langa o ngaka longa o langa ku wai le au ke viso Yesu nga fo e ale o langa ku wai le ma ku e seinga leo langa kuaile leo langa le sa komo ilang sala leo langa le sa ka inga ile li o lolangi aisia langa la sa oki le ang sala sa fa nga mai ole o le fa na ngor to sa u no ma le tua au ngoa ma fe nga ngo Israel le kanga ka kuai komu wala le ila kanga ka le nga o fa makala nga tu ya choi nga ola ma kwa le mal malama
o afe anga ngale atua ma Israel o a fa mo o le ane ka o ko sa o le ngal pa wal me te le Babylon na lo fa te le ngeselon to sa ai le man malamba e ka ik kala ngoa I me fa mo le malo le tua ma le me ai le man malamba e ka ik. Praise the Almighty God. Al fa kaila le I le tua so o ka ngaka kuaila le o tulisi o kiunga o ka ngaka la nga woti ai sea o le ngoa nga sa ilo ai o e lolangi o le ngoa fo nga sa fa pe nga fa o nga inga ki Apollo e kai se nga ilo ka ngaka le ala wo sau wa fa pe nga wa fa o nga inga le ngoa nga fa pe nga fa ngoa inga ia o le tua o Clement Warren lo ngoa o Clement la lo ngoa fa Britania la ngo le ngoa sa o nga o le pipi I la pe fa nga le pipi I la passport o mea o mau ki aloe sa nginga lo ngoa kusi ngolo ngoa o Clement fo ila la wa kusia ile api al tamai mamoi di ia le tua inga wa sa o filfilinga a Clement nga ye al mafua anga le o nga liua ya kermete e mafua mai langa ye fo le Facebook account alu koma al mafua anga la nga e kukusa mai ngoa a ke wa waku se message alu koma a ke ko fa pe mai son foi mai foi le lile o ia le kala ngo mai a se fa au ka ya nga me ye kuskusi mai ko fa ku ya ke o ele I fa o la inga se koma praise God wa fa o la inga le mafua anga la nga linga li waila lo ingoa ma ka ngo fa sa bo lo ingoa ai fia mala lo ingoa ngai ba ko kongo le Filipi maka upo fa lo ngo foi upo to lisio ka uinga o kelemenge Clement kelemete po kelemenge pule ale o el polar ai o kalaimet ele o kelemet ole o keleme ele ai ele o nga Clement fabul moli po kelemete ya po kelemenge voya ole feo ingoa nga ki ka uinga ia ele o ko ki unga fa mol mole ele o ko tulisi wo ki kanga praise God wa ko fanga fo winga ya ke riso Yesu e mangisho ka ko vi ia le tua a lo maka ngo fianga fanga le ole testimony nga o langa male mea sa fa pe nga o ui mai ai male mea nga o sa wai le ala o mai le so fa le a wo ko kepa ma fa yela u kala o fa fonga le tua o ke le ko fio o ile lalangi why God saved me. God gored me. And God asokoi faungainga mightily molonga biinga. Praise God. So al fafkaina le tua. Sa moale tunu pele le ngata ilea ia. Oi fo ia se tasi e fapena ona fanga le same struggle nga ia ke oi. Le ke fa longo mai ngisi o point o la fo me nga awanga ye la fa malosi mal me fa fa nga le testimony o langa ngai ko fu wai oi fa nga le it's never too late ya ka ko it's never too late ya ka ko ile fa nga le to make the right choice fa yo feeling sao feeling a tonu mal feeling a poto ya no fa tu ya te o to ko mo fa nga le fa pe ke ko through la makanga break le lua marriage se fa ukala ye fa le lua fe ma le lua nga makanga mangofo maimi o le maulu makua fa ko maua le lu makua le lua fe so marko fa ko maua se ma fa mangui ai ma ue le tua se va ila le vo kausanga aku fa le 11 years fa ko moa au ma wo fa ko fa ipo le lua fe malifiku so lua fe ma le lua fe malifiku la sang ngofo fa poliuni lua fe malifiku anga ile lua fe malifunu sa fa ola inga ide yalu se loku ka usanga ako lua fe sumar kasi o inga lola na kofu ele ko mako eli wa ako ayale olanga o tangata au inganga pio rele ma relationship male tua. Praise God. Lua fe male spun male lua. Prophesy er tangata ia te au 4 years e fa winga lo kofi foi feau. Fa kausanga mulmulia enga. Ai fa au lo kofi foi feau. Male lua fe male lua.
Al whawhakainga I le li. So al whawhakainga I le tua. Sa moa le tunu pele. So ole whakamo e ngala nga au ko kongu fōna o la whale anganga. Yo lele whamakala ko o la whale anganga. Anga le ola le tino nga o mga whamakala ko anga o ngai vae ngora nga o ko o koa. Ia o nisi vae nga uma. Ia lawa kia e koe nga. That is my past. Ke lo lau tala ia te oe. Au ka penga lo tangata sa whamakala kia ki oe. Ngala ngonga ia kia o le mea whaale le mai isi a wā mio sa whai. Masia si ai. Ai sa whapea o I ngā o ngā pō sa maka ngofie. Ai sea. Langa wa eser ka ngaka leo wa ye li kaimili ngai. Au koe whapupula ye le tua whaale le o. Ar whafkaila le li o ka ua leo testimony I o tātou o langa. Inga ia testify e ka kou le makau kia o ao o le tua. E whao ngā inga I le tua se mea whakau waa. E whao ngā inga I le tua se mea kakia vale fo I lea. E whao ngā inga I le tua se mea vai vai. Se mea valea. E whape ngau ngā si kia I le tua. E whao ngā inga I le tua. Nisi o whaife au makau kia I le opo le tua. Ngā whaaui mai whapea o lako o langa. Man of God. Ka ngaka ngā whiola mai whapea. Ka ngaka I lololangi. Ai ni ua E le tua o lako o langa. Ko kele o ngisi ngai uso I o vai aku leo whaife au. Whanga le isi o ka ngaka. Ke I fo I mo kwa le kari kongo o si whaife au. Se kulo ua. Ngai isi vai ngā whamasore a se koe a chas kasi lau vai. Pe sao e lau vai o ka ngaka lea. So leo le li lea. Se le kari kongo. O ke le kari kongo o le li lea. Se whauka I me whai e le tua. E whai e le tua ma kua maa ofa I tangata. Ai ku fsili ko kele. La no, ola o inga suia lo olanga. God changed my life. O le tua nga suia lo olanga. E le ima whai e au nga sui lo olanga. Sa o fiu e kau ma whai e sui lo olanga. Le uso le tua fine. A whai leke kau ma whai o e sui lo olanga. E ke fiu e kau ma whai e sui lo olanga. E le ma whai o nga e sui nga lo olanga. Anga lo alau whakanga le tua. E iai ale whakula au ua kokoinga. Le ngaka le ngā e iai le whasusuinga. Whakanga le tua. Whakanga le tua I lo olanga. Ma mawhakunga ia ke oe le avenga ma mawhanga ia ke oe. Pea ngō whai aku a whai waka walu le breaking point a whapoiponga oe le lua unungari. Koe kiukilo ke pakaula I le happy moments o lua. Le first time ngā lua mafuka lua whailua. I kiukilo I happy moments ngā. Le first moment nga ele aisa I loko o lua. At that moment koe kepa ia ngāri kaimiri ngā. Koe vava I le kaimi fo I lele au e alu male a koe kausu e se keufu ngā la au e wako impress sa I loko o lua. Ar kaimi ngā ke rua wheo ai. Ma fau fau e kaimi ngā kaimi ke rua whai me whakasi. Kaimi o lai supporta I leisi. Al whawhkainga I le li. Ma whapenga ngā wala auanga I le tua inga ia koe maua le moment le o lua. Aisea. Langor ngā lua o le li o laulangi e kamwhai e ka lepe mawhuka ngā whapengi. Ngā ieila I ele koe ngā mea fo I le e ko singar ka mālo I nisi ku. Ko singar whawhinge I nisi ku. Ai koe ke pakaurai. Le ngaka le ngā awhai ele o yengi rua alo ma whāngau ke pakaurai happy moments ngā. Awhai o yengi rua alo ma whāngau ke pakaurai mako ka maiki. Kirkilo ngā ie ngā. Koe ke pakaurai le maka ukia le whainga le tua le wāwenga ngā ia ke urua. Kei loa e isuru ngā li I la struggle kai miri ngai fia mauan ka maiki. A o rua le maua rua halo ma whāngau. Ngai maua ia ka maiki e o rua. A ngala ke a o rua. Ma fua mai o disagree o rua loto. Ma fua mai o se me o whai e ore ka māloa pa o whai e ore whingi. Tā rofa ia ka kou. But for this very moment, ia put low trust I le tua. A mai le tua to be part of your family. E koe mende le tua I le family. Ma koe whape ngaonga koe wha mausani inga I le tua. Ni ia le li. E se malonga maka ngofie. Inga ia whape ngaonga koe wha ke pakaula I tātou ma whae e o tātou. Ave e se mai kā kou marikele o mawhikianga o lo iai. Niso I tātou se tu lo ua o ele extreme. Ua te kuro wale upo e o ke wakua le whiawhinge ua whasioki e leisi. Ka ngaka vale inga ka māloa I along ko lua, pe o ka ngaka vale inga I le whawhinge along ko lua. Ai mafua mai lea. Mafua mai o le ika, mafua mai o le fua, mafua mai o le pia,
mafua mai o maluanga mafua mai o kamaiki nisi ngali e sau ka malola wo ye lang fanga sau fa fingela wo ye lang fanga na ko fa kasila ia le mafuka alme o kopu yu ngali inge wo fai kama fa piko e fa awar ka malo lang fanga e fa au fa fingela lang fanga fe misa ila ia le ka ro fo ya ka ko wa alau le tua ko ke pa kaula I ka ko I nga mai I ka ko le li ma fa au I mai ta to ke lo la tala ya cho fa ka I le to mela le ke le nga o I ale ya le fa malo si ke lo ke fa fe ka I le tua mo le ola ma malo si wa ia fo inga le ka ko ke fe ola le ma o ma nga ba to no ma na ba fa fo le mo e ta to le ba no e fa pe na get right ma le tua o ke ko fo I ma la testimony nga fa fa nga le ele upunga ula foinga so se kaimbe ke kala ngoa I fa le o grandparents fa nga le e tiri o ai fa le kau ia lo I maka I yakia le fa ko I mai ma u e pe anga fa pe o lai fe ola a le o fa ola inga se mangu ke share ko fa ola kanga ia la ua ka ua ku ia la ua fa ola kanga ngau Yesu ke riso le ala ile malo le tua ele o le loku wa wal pinge fa ma wal mele me yo fa ui mai le tu ele ngal pau yo loku nga wan wai kele mai si loku nga wan wai ile ka mo fa ngale o lo langa inga sui lo langa enga ma kwale ya ai nga wa la o lo le tu o ia nga sui lo langa so la o ma tu tangata ia nga pele le loto nga ele kai mi nga fa pe nga o kangi lu mo le tu inga wo fa o la inga le kangi lu mo le tua mo fa ku le tua lor fa mo mole pe ma fa yang fsuya I lo wanganga ma nganga o lo kwen fara ma lo kwen mada fsuya wo malia e fsuya I fa mo mole la be inga I la u lo fa nga ya la u e ke lo le upo le tua fa me kia mal ma ka kia le ka ko fa ke pa o le mele nga bala o le apostolo paulo ma fa pe aku ile ka lo fa ya Israel mai maue pe anga fa pea e mafai o nga fisuia I ala bia ina I ona tangata same agony nga mal me au kele mal malamo kele lo nga yese be anga konga ku spaia ale winga fa makalanga ai fa pe nga ko remind le tua ma ko fa mai la le tua ile ku le nga la fa longo o le mela nga o ke ia nga la fa longo au le la o filfilinga nga la fa longo sa mo le tunu pele wa ma vai pe le nga ia nau le loto a o ele mo lo bano pa auta nge ke wo o mai ai fa pe mai nga sa fa longo ai ke le fa ye si feeling ato ka lo fa ya ka ko inga ia fa pe nga ka kala le tua no tanga ka kala le tua tato mata fa le nga mangu o maualo o panoa. Praise the Almighty God. O le testimony nga o le fiafiri ngai. Mangisi nga o fa malosi e fa pe na ona tuina atu. Sa moa le tunu pele. Inga ia lu itawina I tatou. Mi ia le tua. Alfa ftaile I le tua. Aisia e ko e alu a mea uma. E ko shawar kaula ingo mea uma. E aunga uma I le tua mea uma. Praise the Almighty God. Ole sanga la le o loto. E o foi a so to lua taimi nei ko ke pa kaulai on ba tenga le tua nga fai ba wo langa le o ko lu ma wo fa nga u kai mirngi o le ma u makua e ngoia Ephesus o le la o nga ke le o le ngoa nga tu ina mai le tua ia te au inga wo wala au I le tua ka ngoa nga e fai ngoa ai au mai o Efeso le au ni o tu ua lo u lua ia lofa I lo ua tua pe ol menga abile e kale sio Efeso awange o ku ua le ua ia lofa I le tua. Praise God. O le ngole li longa lua Cornelio le me fa nga fa pe nga fa wala au I le tua nga fa pe nga ko nga mai le tua ma au mai le ngor tanga tane Cornelio le kala ngo ai maka o pus fulu kusile nga luenga ele kanga ka kongu wala nga swafa ya Cornelio le ala fa ngo ele wa kali ila o le kangaka nga fa pe nga kali le le lu mo le tua nga kaulanga nga fai. Praise God. Ai fa pe nga kasil be nga misi longa olanga o ke riso Yesu
le ala ko fa ke pa nga ia kong elio malo wakali ila kiki rola el makau kia la lo wakali ila kiki nga kakalo ile tua ole upula le nga fa ko ile tua o kele lo se kama po se kingi nga fa ko ile tua o ke manga ola le pepe le fa ngoiro ingoa Clement Clement lo kama Clement au Clement malo wakali ile kiki ai ku mai ele tua ya kia e fa ingoa ya ai paka e se fa au kala e feso kong elio ai paka mo ko ai se me o so mai le ngola ko bala kiki ria au le ngole o kama o ko rua polo fara ni lo o kama fa ingoa ai paka ma ka ukia kele ai uma enga wo mo wole ngoa ai o kele ele I o ke me lo ko ro e fa ila check up ma ya le fi ngau ba ya e la ba nga I fa ya o le kenge fa kule ai o le kama fa malo ko ro e ke fa venga I lo wa ko mai ele tuolo ngai ngoa e kia o le kama alo ko ro ma kwa o mai kanga o malo ko ro e complications e ai fa ila ele o langa scan o le melanga kupuai e fa ia kunga le scan ma meanga shaki pepe po healthy pepe po ia review le fo o le kama ke I rola ia le sini melola I lo ko ro e kia o po ila ngai ngoa ka o ko lo malanga ngoa 2 weeks later ai ko se ngai ro ko finge le kikile sa bo ia fa ngale malang kama au le ngoha nga fa ngo ya Clement ia langa san o I langa o ko fa fika I le tua langa wo le lo le alba fu anga wo le ngala ale Clement I lo wakari ia o le mafu anga ko ngua langa ko mai I le tua le ala wo ia la lo wakari le kikira afisini malaka ngaka fu ale le la wenga o lo wakari o le strength le tua for the powerful name it's a powerful name why nga wa mal malamba I le tu le va o ma le tua I lo wakari ile so it's a powerful name wa nga wa mal malamba ia I le va o le malo wa tua praise God o sia fa nga ula le alfa taila le tua for how many years but the right time le tua place e ma o te lola tala ya te o tosa mo le tunu pele ele fa pe se fa vivi but the mighty hand of God he no forsake he no leaves fa pengonga e fa kasi o ia mai tatou me uma tatou te o ia ele kai me lungala lol fo longa ele kai me fa pengonga ku ngalu me uma ele kai me ke ku vale ele kai me la ekipa pai ele kai me ke solo fai kua ele kai me ke alu ai male ako ele kai me ke kolo ai ele kai me ke ka oko ele kai me ke ku ai lunga kai me ma me uma but God is there lo ia ile tu ina God is right there praise the almighty God he is right here lo ia foi o ia ile mene why praise God because of the presence of the tua lo I presence le tua o lo I na kere ku la foinga ona tangata e o fo ia te o le tangata ua a maka o ngai give up o ia te o le tangata ua fa pe nga o nga fanga le hope has all gone o lo so I fu le tua bala au I le tua o ke fefe ke bala au I le tua bala au I le li la le pe ngeke ko fu e bala au I le tua trust le tua trust God when fanga le sau le ma se ku ye lo trust a fai foi ke le trusting out please trust le tua trust God praise the Lord trust him for this once in your lifetime this very fanga le kai birge ya ke oi lo langa for this very last time ya ke oi ku lo trust le tua mangoe ke le fai si fai unga se ya te oi put your trust in him praise God bi ia le tua la tatala le invitation mo oil tangata tamartina le uso tu fine e fa ka kala fonga fo ile ka ko ki ko e ka ninga fa pe nga fa ila testimony fa ngale ma wai lo ponga aka o nga pese ie mali
Pa te whanga leo au te whawhetai i le tua. O lo ke ola. Whawkai le li o lo ke ola. Whawkai le li i. Sa ili le tua ngai a baua ia tia. Praise God. Whawhetai le tua. O le tua ngā kāpenga inga. O le tua ngai a pala au. O le tua ngai a whauinga. O le tua ngā ke koe au inga atu i ati oi. Praise the Almighty God. Tala invitation mo oi, o ise tasi e whapena o na fia ofo leola i le tua. A bea ke riso Yesu e whapena o na a bea marim whaola i ati oi. Surrender lo wola i le lii. Wha lea ma whapena o na waifi ua ke anu. Nga o le tua e mawhainga suia oi. Through Jesus Christ. Praise the Almighty God. Ia le lii. Tu atu lo trust e a te ia. Tu atu lo fatua tua i a te ia. Kupu lo fakua kua o mara kaurongolongo le upo le tua. Ale makau kia i o awa le tua ngalapea i maelo utangata nisi o kangaka. E siri aku makau kia o mea ngao o iola ko o langa ngailo au. E ngalapea i e le tua. Fa ngā ina e le tua. Praise the Almighty God. Muli mai upo neta talo o tangata e fia ofolo wola i le li. Ala fa pena na fa yese talo e te muli ta i ngā koe whamanatu i ate oe upo neta talo. Fa lea ua ngā se guide mo e ta i ala i oe. A oe lo loto ma lo fonga e te fa pena e ta tonu lo loto e tau tau e lo fonga i lo mo le li. Fa tua oe i a ke riso Yesu. Ni ia le tua. Fa mea o le mea lofa tāpena ina e le tua o langa mea lofa fua i fua inga ne i a te tātou. Fa mai le ngaruenga ngi ke ua tātou mita ai. Ai fa pe inga receive e tātou e receive e tātou ono lea o le fatua tua. Ni ia le li. Aulona matango fia na. Praise the Almighty God. Muli mai upo ne te talo. Ai si tia lo roto. O ai a oi. Tangale o ai lava oi. Aua ke mangaku i lisi tangata. Ele kai ne whapenga o ifo me o tātou mafau fau ma whapeifu se o au se ku whakau wha. Se o lana fun kala ngaka la whai mai a kai ka aua. Aua ke whaalongo le leo ngā. Whaalongo i le leo o le tua. Praise the Almighty God. Ni ia le li. Alleluia. Muli mai upo ne talo. Whaftai le tua. Mole nei afi matango fie. Whaftai mole nei tūlana e tapena ina molo nei tangata. Whawhetai mo la upu. Whawhetai le au malosi a la wafio. Whawhetai o au la beai. Le ali ia o whalongolongo le nei afi. O a whapenao na o sawai e whaile filifilinga tonu maripoto i o luma. Whamangalo mai a te au le tangata angasala. Le tangata sise. Le tangata e whatau waa. Le tangata e lei loa oe le ali ie. Whamangalo mai a te au. I le mana o lo toto Yesu ke riso. Le fiafile nei. O te tautino ai lo loto. Tautau ai lo ufufonga. Wana o e lava. O ke riso Yesu. Le alo le tua soifua. Le na e liu tino tangata. Na e fio mai. Na e maliu. Ma e suitu langa e moa. Na e to e tu manu malo mai na ye woti. Ina ia maua ilo wha moi moi ola. Wasi tia oe. Olo e le tu tamatau o tama. Olo e whatonga mai moa. E ofo ina atu wailo o wola mo oe le ali ie. Le ali ie. Ulu fale mai ala wafio. E te la bea i mai a tia. Whao ngā ina i a tia. I aso o te toi o lo nei ola. Whaftai tele le atua. I lau whaarutanga. Whaftai mo le whaamangalo ina o wangasala. E vi ia oe lo watua. Ona oe ke riso Yesu. E ala tua ni te talo. Amene. Amen. Amene ma amene. Ni ia le atua. Praise the Lord. Ia. Sa mora tunu pele. A whaina e whaiana nā te talo i winga i whamtalanga peo no o whai atu i ate oe se teimi o whanu. Ua ngau se kairi mo oe. Ia ai whape nā, whai alele a olo loto i whape nā. Nā wala au ilu mo le tua, tangi ilu mo le tua, ono ilu mo le tua. Mo le wanoa na toi angala i le tono lo fiafe, tono lo potu. Le ngate nā, o pole mea e tūla i ala lai. Ngā whape nā la i le na e toi avere o lau whaftai i le tua. Au ngani lo loto i le tua.
a fai ele o iai se whangale mafutanga pei whaale mea ngā ua ku iai lau testimony whaale nanga ile whaalo aloa a fai ele mafukanga ke iai pone lotu nei te iai e ke le o la whaale a ngangai o lo ka i se ngai oi tu lai oi lunga mai alu ese mai ai bala au i le tua i wha maoni i le tua na te tai ina oi i le mea filfili le tua mo oi. Praise God. Al whaftai le ilo tātou tua i wha maoni le tua sa mo le tunu pili a saua i lalo o koe ngā mea fōi le ka pengalo ako mai malanga o re ngā ka pengalo ako mai malanga pe a whai ngā lua i le tua i a te oi i le tūli na al whaftai na le tātou wali pe a whai o le mea ngai ke e le o la airo wanganga kula i lunga mai alu sa ili i le tua. Praise God. E se mani mata ngofie mi ia le li al wha maoni na le tua sa mo le tunu pele. Praise the Almighty God. La whai wine tātou se talo. Praise the Lord. Ma le li e whaftai tele mo le ngā lua e mai mani fisosoani mai o la wafio le li e mo mawhai ai ona whai le nei tau tino ngā mata ngofie ona o la wafio malo la bea i tama. O oe le na suia le o langa o tangata. Praise the Almighty God. O oe lama o le tua moni o tua tasi. O oe o le tua lo soifua pe alama. O oe lama o le tua le na whaia le langi ma langi ma mea umolo iai. O oe fo i le li e na e whaia le tangata i lo fatusa. Ma e mana vai na ile mana vaola i ona po ngā isu. O tangata fo i o pale li i ia o au ngā ruanga. Mi ia lama oe whamavau. Ta mai whamau lalo mātou loto i o luma. Whamangalo so mātou sise. Whamangalo le li e so mātou sasi i o luma. Whamangalo le li e se mea o mātou so na whai e leo vi i ai oe tama. Whamangalo i ate mātou le mana o lo toto i Jesu Kirisa. Whamanuia la wafio le li e le aigo le whatotua. Whamanuia se o mātou watunu o Samoa Lord whamanumole. La vea ina nisio i la to whamanuia lo nu o Israel. Le lie whamawhanawhana la wafio i uso matua whawhine o sawaina o no leo pumoni. Le ngata i leo la tau o lo whapena o na upwhaiwhai a te mātou. O na oe ke riso Yesu. Whamangalo la wafio. Lord whamanumole. La vea ina i la tau. Whamanuia le lie i o tangata. Whamanuia ta mālo mātou atua i tō enga o nea fiafi. O lava singa o te toi o nisi o whengai mawhenga malo longa. Sau ina i mātou umare mana o lo toto. Nisi o whengai mga ruenga pola pui ao o la wafio. Nisi o whemalanga i lunga o la televave, lunga o le sami po le basa, lunga fo i o le ea lo mātou li. Pola pui ao o la wafio. Whamanuia o ele li ie, ele nei pol kalame, ia pol nei fo i le li e whai tutoa wa e talaina mo so se tasi. Whamanuia se loto se tasi o maua nei whasalonga ta maa. Lore si tia mea uma i a te oe. Ele ngata nei pol kalame manisio pol kalame o lo mawalunga i pelo lama vi inga lo mātou atua. Whamanuia la wafio le li e. Ta maara mātou talo le tu inatu i a te oe. Whaftai tele mo lau whamalolonga i o mātou tino. Whaftai tele le li e lo ni lo soani lo ngalue mai i a te mātou. Le ngata i lea whaftai tele mo lau whaurtanga, whaftai mo lau upu. Whaftai mo lau whaunga le li e lunga i a mātou. Aua ne mabae lea le li e. Lord, awane mabai mai a te mātou no mātou atua. O ani aso tōre mātou wola i whao ngāta tau wina lea mō lau a whio. Tau tai mai oe le wholanga. Tai mai oe le li e. Whai a onga mai oe no mātou atua. E fo i le vi inga mātou mau i a te oe le whanene e ngā lo mātou ni. E bi ia oe ta māre mātou talo lea. Tuina atu si tia i a te oe whaatasi mātou lilo i o mātou lava loto. E mātou watu i lau a whio e la atu i a te oe ke riso Yesu. E ole mawala awa tuai. Amene, amene. Amene ma amene. Vi ia le tua, vi ia le li. Ia sa mole tunu pele. Ia. O se longo pu ia li ina nau se o tatou ainga fo ili nei vai ngone fiafi. Ia ui wha ana vai atu fo ili vai o le tatou wati. Ua wha pe nau na mave ale alu ale vai o le wati. Ia ele a whainga. Praise God. Ia e wha malulua tua i le atu langa pa a whai o umi se taimi. Ia le li. Ia e wha manuia tele sa mole tunu pele. Mire toi fa sau nga fo i o nei e fiafi. Le ngata i leo i la tō uma wa maua i a nei pol kalame. Le ngata i leo i la tō no futalo mai moi mātou. Whamunu i a tele le tua i a te o tō. I la tō fo i lo ngafa marisiaina fo i nei pol kalame.
whamanuia tele le atua e la o tō unanga o lo fitai tunga ai o tō. Le ngata i fo i lea i o nofu tāpua i mai fo i o le auso. O sio mato ministry mai New Zealand le ngata i leo sio mato ministry mai Samoa. I ia le atua whamanuia tele le atua i ate o tō. Le ngata i fo i leo o tō uma o whapena fo na komenta mai fo i nea fiafi. Manuia o tō loto. Ono o le au malosi o le atua. Ni ia le li whamanuia tele le atua i ate o tō. Praise God. Ia, a whai e te fia, mafuta mai i sio mato ministry. Ia, feel free e whapena ona e message i lunga pe wa ele mato i mail nei ai lunga ina, e mail lifo. Praise God. Ele vau ia lo tangata. O le winga fo le whamatalanga ele whapea fo i e whainge i mea ina ia whapena ona whaalele advertiser kua ia o le mea whaatu ia te o e fosi atu wai o e sau tātou te mafuta. A whai o ngalue le tua i lo loto, ia. A wale vau ia ngalue o le tua. Ia a whai o lunga o Paul Kalame, vi ia le tua. Ia whai a mea o malava mori vi inga o le tua, e leo se vi inga o i mātou. A le vi inga i fo i le li, a o le whaftaile i le tua mori whai to o wai e talaina, mo so se tasi. Praise God. Ia whamanu ia tele le tua sa moa le tunu pele, tu e whasau saunga fo le nea fiafi, vi ia le li. Ia batu lava le wha malo ale on sai, malo lava pale, malo fo le finau, malo le alofa i le tua. Ia praise God le ngata i lea, ia unisio i lato wa whapenau, no foi no lato wola i leli. Ni ia ta maa whamele upo leli, e tasi le tangata e salmo. Le aso e tasi, e oli ei a ngelu i le langi, e le ngata ina, o le tangata e whai el fifilinga tonu ma le poto, o le tangata o salamo i lumbo leli. Ke lor me maka ngofi, e le ngaka oli a ngelu le langi, a wa whapenau nga kusia inga lo wingoa. Le apio lola, ia po le apio le tamai mamui. Praise the Almighty God. O le aunga ngā whai ngā mea, sa moa le atunu pele. O le matanga o fia ngā o le wholau ngā le tātou te wholau ai nei. E wholau, whatasi, ma le atua. Praise the Almighty God. Whamanuia tele le atua i lau whasau saunga, whamanuia tele le atua i tō enga whai o nea fiafi. Ia tai awa enga, ia toi maua se tātou whelo inga. Ia o nei tu la po nei vai ngole aso ia whamanuia tele le atua ia te o tō malama. Ono le suafa o Yesu. Amen. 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 And God bless.